Agradecidos a Dios también porque en esta mañana, solo por su gracia, nos permite poder estar también dentro de la iglesia y poder escuchar también su palabra a través del siervo. Si en esta mañana vamos a comenzar con el himno 460, himno 460. Dios nos envió a su Hijo Cristo, Él es salud, paz y perdón, vivió y murió por mi pecado. Vacía está la tumba porque Él triunfó, porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo, la vida vale más y más solo por Él. Grato es tener a un tierno niño, tocar su piel, gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Yo sé que un día el río cruzaré con el dolor, batallaré. Y al ver la vida triunfando invicta, veré gloriosas luces y veré al Rey. Porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo, la vida vale más y más solo por Él. Así como dice el título, ¿no? Solo por Él, dice. Porque Él vive, en nosotros. Aún teniendo la aflicción, aún teniendo la preocupación en el corazón, una cosa tenemos que tener en cuenta dentro de nuestro corazón, dentro de nuestra vida. Recibimos la palabra y sabemos quién está con nosotros, quién vive en nosotros. Amén. Amén. Vamos a cantar otro himno, el himno 206. Himno 206. Ven amigo a Jesús, pues Él murió por ti. Recibirás la luz que quiere darte a ti. Mi buen Jesús murió y Él te dará el perdón. Abre tu corazón y dulce paz tendrás. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará y no tendrás pesar, sino consolación. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Más gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Amén. Sí, vamos a seguir cantando. Mientras tanto también vayan revisando, ¿no?, todos sus celulares, puedan poner en modo vibración también, para que durante el tiempo que pastor esté compartiendo también no incomode también a los demás, ¿no? El himno 143. Himno 143. Oh, cantádmelas otra vez, bellas palabras de vida. Hallo en ellas mi gozo y luz, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida son sostén y guía. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Jesucristo a todos da bellas palabras de vida. Él llamándote hoy está, bellas palabras de vida. Bondadoso te salva y al cielo te llama. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Grato el cántico sonará, bellas palabras de vida. Tus pecados perdonará, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida Son sostén y guía, qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida, qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Amén. Vamos a seguir cantando los himnos y vamos a cantar el himno 194. Himno 194. Y mientras tanto también a los hermanos que van llegando, vayan revisando, ¿no?, sus celulares, puedan bajar el volumen, poner en modo vibración. Jesús hoy entrar, no le quisieras abrir. No hay nada en el mundo que te haga despertar, que tú le vas a decir. Tanto el Señor ha esperado a ti y aún te espera otra vez. A ver si la puerta le quieres abrir, quiere entrar donde estás. Si tú te decides a Cristo venir, Él para bien te dará. Por Él tus tinieblas tendrán que salir y con su luz te guiará. Tanto el Señor ha esperado a ti y aún hoy te espera otra vez. A ver si la puerta le quieres abrir, quiere entrar donde estés. Amén. Sí, verdaderamente hoy también, ¿no?, el Señor pide a todos nosotros de que podamos abrir nuestro corazón para que nuevamente la palabra que escuchamos pueda también sostener durante toda la semana. Amén. Y vamos a cantar el himno 362 y luego de esto también vamos a invitar al presentador. Himno 362. Confiando en su palabra y en su amor. Quiero yo cantar y orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo cada día trabajar y esclavos del pecado libertar, conducirlos a Jesús, nuestro guía, nuestra luz, en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo ser obrero de valor, confiando en el poder del Salvador. El que quiera trabajar hallará también lugar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Amén. Buenos días, hermanos. Hoy domingo, por la gracia de Dios, vamos a tener el culto. Amén. Voy a pedir a todos los hermanos que están en la parte de atrás y las hermanas también, poder pasar, ¿no?, a los asientos. Aquí adelante hay varios libres y así de manera ordenada vamos a empezar el culto dominical. Amén, hermanos. Es muy importante, sí, empezar ordenados, no, no solamente externamente, sino también desde el corazón, ¿sí? Y después de la oración también vamos a tener el tiempo, un tiempo muy especial para todos nosotros. Es el tiempo de los testimonios. Amén, hermanos. ¿Dios trabajó mucho este tiempo o no? ¿O muy poco? Mucho, amén. De verdad hemos tenido, ¿no?, como diferentes actividades por áreas, por hogar. También en la semana yo pienso que los hermanos han compartido, ¿cierto? Entonces Dios quiere escuchar también cómo Dios está trabajando en nosotros que somos sus hijos. Amén. Voy a invitar al diácono René Ramos esta mañana, quien va a orar por el culto dominical. Adelante, diácono. Muy buenos días, hermanos y hermanas. Vamos a orar. Bendito Padre Señor, en el nombre de Jesús, tu Hijo amado, en esta mañana estamos delante de ti, reunidos. De primero para agradecerte, Padre, por el día que nos regalas y también por este culto especial de hoy. Usted hará su voluntad en este día, permitiéndonos su palabra en nuestro corazón. Para esto, por favor, Padre, permita que todos mis hermanos y hermanas puedan llegar a este lugar, así también los invitados, para que con un solo corazón podamos hallar tu gracia y misericordia, recibir tu corazón, recibir tu bendita palabra por medio de su siervo. En este tiempo estamos uniendo nuestro corazón, orando por nuestro terreno de Achachicala, Padre. Mucho tiempo hemos estado orando y usted ya nos mostró aquel lugar hermoso, Padre. Para esto te pedimos que usted nos permita un corazón dispuesto y desprendido para avanzar en esta parte, Padre. Solamente es por su voluntad, por su promesa, por su palabra, Padre. Nosotros solamente queremos hallar tu gracia. Así en este día queremos agradecerte, encomendar este culto en tus manos y permítanos siempre y hallar tu gracia. Así queremos agradecerte en este día. Todo esto oramos en el nombre de tu Hijo amado Salvador Jesucristo. Amén. Amén. Queremos agradecer también a los hermanos que están conectados en las redes sociales o Jerusalén Radio en Bolivia, en las diferentes comunidades que cada servicio dominical que realizamos, ellos se conectan y escuchan la palabra. Oremos también a Dios, sí, por el corazón de nuestros hermanos que escuchan a distancia, es muy importante. Y los hermanos que están en las redes también, ¿no? En el Facebook y otras más, que también, ¿no? Junto a su Biblia puedan hallar la gracia delante de Dios. Sería muy bueno, ¿no? Que esos hermanos también nos visiten aquí en la iglesia, juntos, tener la comunión y compartir. Entonces, esta mañana, hermanos, ¿quién desea pasar a testificar? Adelante, hermana. Adelante, hermano. Vamos a invitar a hermana Salomé. Sí, hermana. Hermanos, buenos días, hermanitas, buenos días. Esta mañana me pongo bien alegre, hermana, de paso voy a llorar. Hermano, estoy muy feliz y agradecida al Señor porque me ha traído el Señor. Solita he venido en minibús. Me han ayudado las señoras que estaban. Pero doy gracias al Señor, me hace llegar. Pero cuando les espero, allá llego. Por eso me he adelantado. Estoy muy agradecido, hermanas. Y también quiero decir, uno de mis hijos se ha quedado del camino. Nunca hay que quedarse, hermana. Ahora está por el suelo y no quiere venir. Vamos, me van a ayudar con oración, hermanos. Vamos, le digo, no quiere venir. Está sufriendo, no importa para él. Pero para mí es sufrimiento. Uno no puede ver así, ver a sus hijos. Lo que esté, nuestros hijos siempre es nuestros hijos. Aun cuando sí podemos dar la vida por ellos. Ahora, yo quisiera pedirles, hermanos, que oren por mi hijo, por mi hijo. Todito están, lo único se ha quedado. Y yo sé testificar cuando vivía mi esposo. Todo sé testificar, hasta lo que criamos pollitos. Él no me sabe ayudar, no me ayuda. Ay, ahora sí ha ido mi esposo, solita me veo, pero estoy con el Señor. El Señor no me deja, día y noche me cuida. Él no me deja, Él me cuida a mí. Mis hijos más sufren por mí. Por eso, hermanos, nunca hay que quedarse del camino, nunca. Venga lo que venga, no hay que quedarse. El diablo a su regalado gusto maneja. Por eso yo os digo, también mi nietito que toca en aquí. Así es cuando uno está con el Señor, le odian en su clase, en su colegio. Le hacen un lado así. Pero Dios le cuida a él, le van a orar, hermanitos. Yo así, bien feliz estoy, hermana. Cuánto nos ayuda el Señor a todita. A toditos los que están amando al Señor. Nunca hay que apartarse del Señor. Aunque venga lo que venga, hay que seguir siempre, hermanos, hermanitos. Eso les quiero decir. Que Dios le bendiga, hermano. Gracias. Amén. A través del testimonio, hermanos, podemos pensar en nuestro corazón. Y es un consejo, ¿no?, muy sabio para nosotros, ¿sí? Siempre cuando hay situación, dificultad, queremos, ¿no?, tal vez alejar, separarnos de este camino. Pero es cierto, ¿no? Mientras estamos con el Señor, Dios todo va a permitir, va a proveer en nuestras vidas. Amén. Entonces, oremos, ¿sí? Por la hermana Salomé, su hijo, los hermanos que también tal vez están pasando alguna situación. Carnalmente sufrimos, pero delante de Dios no es nada, ¿cierto? Esta dificultad. Esta mañana, ¿quién más entre los hermanos desea testificar? Adelante, hermano. Gracias. Buenos días, hermanas, hermanos, diáconos. Bueno, yo por la gracia de Dios estoy aquí, porque si no fuera por Él, tal vez dónde estaría, ¿no? Perdido en el mundo, tal vez con muchos afanes, ¿no? Con preocupaciones, con todo esto. Pero Dios fue tan misericordioso con mi vida, ¿no? Hace 5 años que estoy en la iglesia y realmente yo vivo agradecido todos los días, ¿no? Puedo ver la grandeza de su poder, de su misericordia en mi vida. Bueno, esta mañana quería compartir con ustedes, hermanos, uno más que todo agradecer, ¿no? a nuestro Padre Celestial por tenerme aquí y porque mi familia también está recibiendo la palabra, ¿no? Entonces, así como también me tiene aquí, en mi trabajo también hay dificultades, ¿no? Más que todo por eso quería esta mañana testificar, ¿no? Hay muchas dificultades en mi trabajo, hay un cambio de autoridades y eso influye en las personas en donde trabajamos, ¿no? Y yo que esta mañana quería, ayer más que todo leyendo el Evangelio, he podido encontrar la palabra, ¿no? Esta mañana quiero compartir un párrafo de, me pueden acompañar, hermanos, de Josué, ¿no? El capítulo 1, versículo 9, es lo que ayer me fortaleció, ¿no? Realmente las preocupaciones que tengo, ¿no? Dice la palabra: mira que te mando que te esfuerces y seas valiente, no temas ni desmayes, porque Jehová tu Dios estará contigo en donde quiera que vayas, ¿ya? Esta palabra para mí es una fortaleza, ¿no? Especialmente por la característica que yo vivo, ¿no? En mi trabajo. Hay cambios, así como les decía. Entonces, yo, agarrándome de esta palabra, puedo entender que Dios me está, así como a Josué le dijo, ¿no? Cuando tenía que conquistar la tierra, ¿no? Donde tenían que ir a la tierra prometida, le dice, le manda a Josué para que él pueda avanzar, ¿no? Pueda avanzar y hacer que el pueblo llegue a donde Dios lo prometió. Entonces yo veo que Dios a mí me está también diciendo que así me cambien, me lleven a otro lado, donde quiera que vaya, siempre Dios va a estar acompañándome, me va a estar dando fortaleza, recibiendo su palabra, ¿no? Entonces esta mañana así yo puedo ver y agradecer más que todo, ¿no? Él solo guía mi vida, Él es el que me da la dirección, la sabiduría y más que todo, ¿no? Los conocimientos que puedo ver cada día, ¿no? Una experiencia en mi trabajo. Por eso le agradezco, ¿no? Gracias a Él tal vez estoy donde estoy. Gracias a Él, solamente Él puede dirigir mi vida, ¿no? También mi familia, porque puedo ser un padre tal vez bien, pero no tanto como Él quiere que seamos. Y así, hermana, esta mañana también he escuchado a la hermana, como ha testificado realmente, ¿no? Esa palabra también tocó mi corazón, verdaderamente, alejándonos de Él, sufrimiento nomás viene a veces, ¿no? Penas, pero estando con Él, dificultades o alguna situación que de allá, no toque al corazón, ¿no? Te fortalece con su palabra cada día. Entonces, así esta mañana también quiero agradecer a Dios porque permitió también que uno de mis hijos pueda venir, ¿no? Él tocó su corazón, posiblemente él ya dé su testimonio un día muy cercano, eso quiero ver, la grandeza de Dios, ¿no? Para que él pueda testificar que realmente alcanzó la salvación. Así quiero compartir esta mañana, hermanas, hermanos, y agradecer a Dios más que todo, ¿no? Por su grandeza. Eso quería compartir, hermanos, hasta aquí. Gracias, hermanos. Amén, muchas gracias. Esta mañana, entonces, hermanos, vamos a escuchar, ¿sí? Un poquito. Amén. Pase, por favor. Unos minutos vamos a invitar a Diaconisa, después vamos a tener el tiempo de las presentaciones. Buenos días, hermanos. Pues no podía dejar de glorificar a Dios en este tiempo y testificar cómo Dios también está trabajando. Ayer visitaba una familia. Bueno, ahora es tiempo, ¿no?, de predicar el seminario por familia. Pues lamentablemente Dios no me daba la gracia, ¿no? Yo preparaba en mi casa así, pero como con duda en mi corazón, y mi esposo, ay no, sí me dijo también, ay no, ahora, y así, ¿no? Entonces pastor decía alguna vez, si no quiere escuchar a nadie en su casa, pues el perrito, al gato tiene que predicar, decía, ¿no? Entonces, bueno, yo decía, el tiempo de Dios es perfecto, así que va a llegar, ¿no? También para compartir. Cualquier momento Dios también me permite, ¿no?, compartir su palabra siempre que escucho y me llega al corazón. Pero en este tiempo yo tenía una amiga que es la única que se quedó, ¿no?, de mi facultad, estudiando juntas, haciendo los últimos años de trabajo, haciendo las horas prácticas. Habíamos hecho un buen equipo trabajando en el Hospital San Juan de Dios, ¿no?, el psiquiátrico, y trabajábamos con comunidad terapéutica. Y bastante, o sea, muy buen equipo hicimos, ¿no? Pero ya yo escuchando después de eso el evangelio y le compartí un día, siempre le compartía lo que escuchaba porque yo recién estaba llegando a la iglesia y ella empezó, sí, qué bonito, así todo, solamente escuchaba de esa manera, ¿no? Y también ya hizo su vida y formó su familia, ya hace muchos años, ¿no? Como hace 10 años ella también se casó, pero nunca quiso, ¿no? Más allá de recibir la palabra, no, ella aparentemente tenía una muy buena vida, ¿no? Tenía un buen trabajo su esposo, tenía muchas cosas, su casa, su buen auto, ¿no? Y yo alguna vez que la visitaba, siempre Dios me permitía compartir la palabra y ella, ah, qué bonito, se quedaba así, ¿no? Pero en este tiempo me buscaba con mucha aflicción y recién podía saber realmente cómo estaba su vida. Y con gran conflicto, con gran quebranto, Dios está permitiendo en el trabajo de su esposo también su salud. Y su esposo nunca me recibía bien, ¿no? Siempre ponía su cara y se iba, porque él sabía que yo voy a compartir la palabra. Él nunca ni siquiera me saludaba, hola, buen día, y se iba, ¿no? O buenas tardes, y nunca cruzábamos palabra, ¿no? Pensé que tantos años de amistad teníamos con ella y él también me conocía desde ese tiempo. Pero ayer yo le decía a su esposa, ¿no? ¿Tú conoces el corazón de tu esposo? Le decía. Sí, me dice, mi esposo es así, así. No, tú no conoces, le dije. No sabes cómo debe estar tu esposo. El varón lleva toda la carga, le dije, ¿no? Porque en su corazón Dios le pone esa necesidad de ser sustentador, y cuando no puede el hombre se quebranta, pero no sabe cómo mostrar su debilidad, ¿no? Porque él no puede llorar, no se siente, no puede, no muestra su debilidad fácilmente, le decía. Entonces, es necesario compartir con tu esposo, le dije, ¿no? Es necesario que tu esposo escuche esta palabra. ¿Cómo? Él ahorita debe estar totalmente atormentado, le decía, ¿no? Y ella me decía, ¿será? ¿Pero qué quiere? Tú crees, le dije, no, tú crees nada más, aunque tú no puedes creer nada, pero aquí qué dice, ¿no? En la palabra en Génesis, Dios dio ayuda idónea y somos uno, dice, ¿no? En la carne, tú, si tú crees, él también va a creer, le decía. Ya le voy a preguntar, así con mucha duda ella iba, pero ayer me confirmaba, ven por favor, él aceptó, me dijo, ¿no? Entonces le dije, ¿puedo traer un seminarista, un evangelista? No todavía, solo ven tú, me dijo. Llegaba a su casa, ¿no? Y su esposo con gran necesidad, de verdad, él se sentaba y le dije, ¿no? Empecé a testificar un poco mi vida, luego él abría su corazón y de verdad que estaba en un quebranto terrible, ¿no? Y me decía, hasta pensé en matarme, ¿no? En suicidarme, pero ¿cómo me voy a ir solo? ¿Cómo hago para que mis hijos también se vayan conmigo? O sea, estaba en gran depresión, ¿no? Hasta se había enfermado una diabetes por todo el estrés que tiene, ¿no? No puedo dormir, me decía, no puedo dormir y me siento tan atormentado y de verdad totalmente quebrantado, ¿no? Y me dijo, nunca pensé yo escucharte a ti, me decía, nunca pensé que íbamos a estar así en este tiempo compartiendo, escuchándote. No, no pensé, no me veía, me decía, ¿no? Pero al final terminando, mi amiga se iba, ¿no? Como Marta, afanada, ella en preparar algo de comer, pero sus hijos, él, se quedaban, sobre todo él tan necesitado, ¿no? Y seguía, y él no podía ver por la diabetes, creo que sus ojos no podía ver, leer bien, pero al final él quería que le siga mostrando más versículos, ¿no? Entonces yo de verdad veía cómo Dios trabajaba exacta y perfectamente en ese corazón, en esa alma, ¿no? Era como una tierra seca, totalmente quebrantado, entonces Dios le daba la gracia y la misericordia. Tengo tanto agradecimiento, hermanos, porque de verdad también compartiendo. Yo le decía al Señor, si no me permites con mi familia, pues me vas a abrir otras familias, ¿no? Porque es seminario por familia. Y ahora sí, Dios está trabajando. Desde que Dios me permitió ir a Chile, cambió mi corazón, ¿no? Primero ahora es el Evangelio. No es primero buscar el trabajo, ni personas que tengan problemas mentales nada más con la psicología, sino primero es el Evangelio. Entonces, con ese corazón Dios me está abriendo las familias. Hay otra familia también que voy a ir a predicar, que vamos a compartir, y más adelante Dios va a permitir, ¿no?, que conecten su corazón a la iglesia. Esta palabra quería compartir acá. Dice, ¿no?, en Apocalipsis 21, 23. Dice, ¿no?, la ciudad no tiene necesidad de sol ni de luna que brille en ella, porque la gloria de Dios la ilumina y el Cordero es su lumbrera, dice, ¿no? Esta palabra me hacía entender tan hermoso. A veces yo me siento, ¿no?, como ahora, ¿qué hago? Ahí va, viene la ofrenda, viene este gasto, viene esto, viene aquello, ¿no? Pero a veces me siento triste, me quiero sentir triste, ¿no? Ay, ¿qué hago? Afligida. Pero ahora ya puedo salir, ¿no?, de mi sentimiento, porque de verdad no es necesario lo que yo sienta, cómo yo mire, cómo piense, cómo me sienta triste o alegre, no importa. Cristo está en mí, la fe está en mí, el poder está en mí. Por eso acá decía, ¿no?, la ciudad no tiene necesidad de sol ni la luna que brille en ella. Nosotros ya no necesitamos, porque está el sol brillando, yo estoy contenta y feliz. O porque la luna está brillando, ay, qué linda noche estrellada, no. Ya no, ¿no? Sino nosotros vivimos porque Cristo está en nosotros, ¿no? Porque la gloria de Dios la ilumina, dice. Basta su palabra, basta la esperanza, la fe que está en Cristo. Basta el amor de Cristo, basta la misericordia de Cristo. Ya todo está en mí, ¿no? Así podía entender y salir también de mis sentimientos, ¿no? Ya no vivir por lo que yo siento o por lo que me parezca, sino porque la fe y el Cordero, aquí dice, ¿no?, y el Cordero es mi lumbrera, Cristo es mi lumbrera, ¿no? Así quiero creer, hermanos. Muchas gracias por escuchar. Muchas gracias por los testimonios. ¿Sí? ¿Escucharon bien, hermanos? Hay más testimonios, ¿cierto? ¿O no? Hay mucho más. Entonces, esta semana también va a haber cultos. Espero que puedan preparar su corazón para este tiempo. Ahora vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Ellos nos van a interpretar, ¿no?, primicias de sus canciones, dos alabanzas, Tú eres la luz y Nueva Vida, ¿sí? Entonces, de verdad, por la gracia de Dios, nos permite, ¿no?, al grupo Canto en la iglesia, escuchar las alabanzas aquí en el servicio dominical y también, ¿no?, en los seminarios bíblicos, amén. Tal vez también han invitado a alguna área, ¿cierto?, para que ellos también canten, ¿sí? Entonces, Dios les ha dado este talento al grupo. Y también, ¿no?, podemos agradecer al Señor. También voy a pedir a todos los hermanos, por favor, poder ir apagando sus celulares, ¿sí? Es muy importante esto para no causar interrupciones durante la prédica. Tal vez tienen dificultad en esa parte. Alrededor están, ¿no?, los encargados, los hermanos que están encargados de recepción, pueden pedir apoyo a ellos también. Amén. Entonces, esta mañana, hermanos, voy a invitar al grupo Canto de Esperanza. Vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos. Hola, sí. Muy buenos días, hermanos. El grupo Canto de Esperanza se siente sí. muy, muy feliz, ¿no?, de poder alabar a Dios. Y realmente es muy agradecidos con la iglesia, con el pastor, porque por la misericordia de Dios nosotros podemos alabar y cantar el nombre bendito de nuestro Señor. Tú eres la luz de mis mañanas, agua de torrente que calma mi sed, pan que sacia el hambre de mi alma, manto que cubre a todo mi ser. Tú eres la luz de mi amanecer, agua de manantial que limpia mi ser. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, vuelo de libertad. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, vuelo de libertad. Tú eres la luz de mis mañanas, agua de manantial que calma mi sed, pan que sacia el hambre de mi alma, manto que cubre a todo mi ser. Tú eres la luz de mi amanecer, agua de manantial que limpia mi ser. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, vuelo de libertad. Tú eres la luz en la oscuridad, calma en la tempestad, vuelo de libertad. vida me has dado. Padre eterno, Dios creador, gracias siempre quiero dar. Tan grande tu inefable amor, gracias siempre yo quiero dar, pues tan grande tu inefable amor. De toda atadura me has librado, para todo viña, Señor, pues gracias yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Una nueva vida, Padre eterno, Dios creador, gracias siempre yo quiero dar, es tan grande tu inefable amor, gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Sí, muchas gracias, hermanos. Una vez más vamos a dar fuertes aplausos. Y en la semana también, sí, vamos a invitar para que escuchen, ¿sí? Amén. Y también en el culto. Por eso, hermanos, vengan temprano para escuchar también. Ahora justamente hemos preparado un video. Este video es el video de la gran campaña evangelística de Pastor Andrés Lim. Esta semana Pastor ha estado viajando a diferentes departamentos, ¿cierto? Entonces Dios ha permitido compartir el evangelio. Entonces juntos, hermanos, vamos a ver este video. Amén. Adelante, por favor. Aplausos los vamos a recibir. Yo sé bien que Jesús murió para darnos la redención. Sigo la guía del Señor, confiando en el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Después de recibir perdón, me guía su espíritu. Un nuevo gozo me cubrió, gracias al Santo Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Todo temor se ha ido ya, gozo la paz del Salvador. Al reino de mi Padre Dios, puedo ir por el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Soy feliz porque soy de Cristo, soy feliz porque soy de Cristo, soy feliz porque soy de Cristo. Aleluya, alábenle. Gloria, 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 gloria. Aleluya, alábenle. Su sangre que fue derramada me limpió de todo pecado. Su sangre que fue derramada me hizo libre, gloria a Él. Gloria, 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 gloria. Aleluya, alábenle. En Jesús vivo yo ahora, su sangre alabaré siempre. En Jesús vivo yo ahora y siempre le alabaré. Gloria, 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 gloria. Aleluya, alábenle. Amén, hermanos. Esta mañana entonces vamos a escuchar la palabra. Adelante, pastor. Sí, sí, buenos días, las hermanas. P'unchay panaykunas wawqimasis allin p'unchay kachun tukuypaq. Kunan paqarinpi Éxodo librota qhawarisunchis 14 t'aqayninta. Tukuychuta rinkichis. Éxodo librota qhawarisunchis 14 t'aqayninta uchislayninmanta pacha ñawirisunchis 16 kama. Chanta tata Diosqa Moisesta nerqa, Niy israelitasman kutirispa jarakunankuta Phia Iroyta chimpampi, Migdolwan hatun qochawan tinkuypi Baal Zeonpaj chimpampi chay cheqaspa chimpampi jarakunkichej hatun qocha qayllapi. Faraontaj nenqa israelitasqa mana yachankuchu maymanchus rinankuta ch'in pampaspi chinkaspa hina kasanku jarasqa hinataj nispa. Ñuqataj faraonpaj sonqonta rumiyachisaj qankunata qhatikamunasuykichejpaj chaypitaj atiyninta rikuchisaj paypaj patampi tukuy soldadosninpaj patampiwan ajinamanta egipciospaj yachanqanku ñuqamin Tata Dios kasqayta nispa nerqa Tata Dios. Israelitas chayta uyarispa kikinta ruwarqanku. Chaykama Egiptomanta reyqa yacharqa israelitasqa ayqikunankuta. Chaypacha faraonqa mayta phiñarikuspa hinallataj kamachisqasninpis nerqanku: Imatataq ñuqanchej ruwasanchejri? Imapajtaj israelitasta ripojta saqerqanchej? Ñuqanchejpaj imatapis ruwanaku kasajtinri nispa. Faraonqa chay ratopacha kamacherqa maqanakuna carretanta wakichikunankupaj soldadisninkupis payman khuska rinankuta. Chanta aparqa 600 sumaj egipcio carretasta, waj carretastapis sapa uj carretapi capitanesninwan. Egiptomanta rey faraonqa sonqonta Tata Dios rumiyachisqa israelitasta qhatikunanpaj. Israelitasqa chay hina atiywan lluqsisajtinku egipciosqa purerqanku israelitasta qhatiykuspa maqanakunanpaj carretasninkuwan tukuy soldadosninkuwan caballoswan wakin rejkunawan ima. Hinataj rispa karunejmanta israelitasqa rikorqanku hatun qocha qayllapiña jarasqa kasajtinku Phiairioj Baal Zefowan chimpampi. Israelitasqa faraonta soldadosninwan qayllaykusajta rikuspa maytapuni mancharikorqanku. Tata Diosmantaj mayta qhaparikorqanku. Moisesman nerqanku: Egiptopi manachu aya pampanapis karqa? Kay ch'in pampaman wañuchinawaykupaj orqhomuwayku. Imataj kayta ruwanaykuri? Chaypajchu Egiptomanta orqhomuwarqayku? Chayrayku qanta nerqayku Egiptollapiraj kasaspa saqewayku egipciospaj wata runasninku kajta nispa. Ñuqaykupaj walej kanman karqa egipciospaj wata runasninku kanayku chay ch'in pampapi wañunaykutaqa. Moisestajrí paykunaman nerqa: Ama manchachikuychejchu, sumajta sayaychej, rikunkichejtaj Tata Dios imatachus ruwananta qankunata salvasunaykichejpaj. Kunanlla egipciospaj uyasninkuta rikusankichej kaymanta qhepankama ni jayk'aj paykunata rikunkichejñachu. Tata Diosqa cuentaykichejmanta maqanakonqa, qankunataj pachampi kakullankichej nispa nerqa Moisesqa. Chanta Tata Diosqa Moisesta nerqa: Imaraykutaj qanqa ñuqamanta yanapayta mañakuwankiri? Niy. Egipto israelitasman ñawpajman rinallankutapuni. Qanrí tojnuykita oqharikuspa makiykita jaywariy chay hatun qochanejman iskayman t'akaypi israelitas kayninta ch'akipi chimpanankupaj. Cochabambapi askha yachajkuna yachachejkuna tantakorqanku chaypi intelectomanta ñuqayku paykunaman parlarqayku chay IMEI nisqamanta. Qankuna yachankichik, no? Imachu IMEI kasqanta? Chay yachachej Nerqa kay Montero llaqtaykupi tiyan 40,000 yachaqkuna, estudiantes nisqa. Hayk'ata? 40,000. Chayta uyarispa imaynata evangeliota paykunaman predikusuman, paykuna yachaqkuna kanku estudiantes nisqa. Monteropi uj phani khuskaniyuqta astawan ukhuman yaykurqayku Santa Rosa nisqa llaqtaman. Chaypi funcionarios alcaldiamanta paykunapis uyarillarqankutaq, paykunataq ninku Santa Rosapi kasqanta 40 yachachina wasis, 40 ama kay La Pazpi astawan askhay, chaypi 40 yachachina wasis escuelas nisqa. Ñuqayku chaypi mañarqayku tukuy colegiosman willasaqku nispa, Santa Cruzmanta kachamuychis Monteroman, pi estudiantes munanku kayta voluntarios kay IYFmanta, entonces paykunaman manchaytapuni chay gustarqa. Chaymanta chay yachachina wasi Santa Rosaman rispa paykunata niyku kachamunawaykuta, imata ñuqayku ruwasaqku paykunawan? Ah, paykunata yachachisaqku. Imaynata ñuqayku paykunata yachachisaqku? Wakichisaqku educación del intelecto nisqa voluntario kanankupaq. Chantapis ñuqayku kay evangeliota predicayku, paykunapis salvacionta hap'inqanku, chaytapis hinamanta Santa Cruzpi educasanku. Chanta Monteropi chaypi chay videota qhawarispa, chaypi régimen penitenciario lluqsillantaq, chaypi ñuqayku visitaq rillaykutaq Santa Cruzpi Palma Solaman rillaykutaq, chayman yaykuspa chaypi waj kawsay, chaypi t'akasqa kasanku sumaqmanta, mana ñuqa chayta parlay atiymanchu, chayqa secreto. Chayman yaykuspa ujmanta pacha, iskaymanta pacha, PC3, PC1, PC2, PC5 kama. Chay PC2 nisqapi puro warmis kanku. Chay PC6 pi chaypi drogata uhyaqkuna. PC4 chaypiqa normal hina kay La Paz hina llaqta chay ukhupi kasanku. Chaypi mikhuytapis pollo ankasqata, cafecituta ima vendesanku, huch'uy llaqta kanmanpis hina chay kasan. Chayta purispa qayllaykamunku, paykuna chimpaykamunku, ah, kayta vendeway nispa. Chaypi kallantaq artesanías nisqa, chaytapis paykuna vendey munasallankutaq. Chaypi PC5 kasan, chaypi unqusqas kanku chay VIH-wan, chaymanta tuberculosiswan, chay mayaykuspa ñuqayku tukuymata yachaqayku. PC5, PC6 chaypi consumidores kanku, qankuna tarinkichichu, tinkunkichichu wakinkunawan, consumekunawan, nichu tinkunkichis? Chayman yaykuspa chaypi tukuy paykuna qallariyninpi paykunata qhawarispa manchachikunchis, paykunata qhawarispa ñawisninku paykunata ujina, uyanpipis heridasniyuq kasanku, ñak'asqas, pero chaykunaq uyanta qhawarisllapa mancharikunchik. Chay hap'iwanqa chay imataq kanqa nispa ñuqanchis t'ukurisanchis. Kayman yaykumuspa niñachu lluqsisaq nispa t'ukurinchis. Qankuna nichu hinata t'ukurinkichis? Chayman yaykuspa chaypi wawqi masi Santa Cruzmanta paykuna chaypi paykuna compartiq rinku, chay convenio kapuwayku ñuqanchispata, paykuna uj p'unchay semanapi yaykunku teologiata paykuna palabrata compartiq yaykunku. Chayta qhawarispa paykunaqa imata parlasaq paykunaman nispa ninku, paykuna drogadictos kanku, imata paykunaman parlasuman, paykunaqa nitaq uyariyta munasallarqankutaqchu. Paykuna nitaq chayman yaykuna yaykusarqankuchu, pero chay ukhuman yaykuspa chaypi waranqa runas askhas tiyan, mana creenapaq hina, askhapuni runas, manchaypuni chaypi runas tiyan. Paykunaqta chay lugarpiqa chaypi 4,000, 5,000 hinalla hatun kashan, chaypi chay chhika runa tiyan, sapa wata yapakun nin chaypiqa runas. Chay Jisq'on departamentospi ñuqanchis riyku, ñuqayku riyku visitaq kay La Pazpipis San Padreman, San Pedroman yaykuyku riyku Sucreman, Potosiman, Pando, Santa Cruz, Tarijaman, sapa llaqtaman ñuqayku rispa yaykuyku penitenciariasman. Chantapis tukuy ninku mana campo kanchu nispa junt'aña nispa, pero sapa wata paykuna chayman yaykusanku, sapa wata yapakun runaqa. Chanta paykunawan parlarispa ñuqayku t'ukuriyku. Paykunaqa t'ukurirqankuchu ñawpata kay carcelman yaykunankuta nispa. Paykunapis paykunaqa munarqankuchu chaypi kayta wawqi masis, qankuna imaynata chayta qhawarinkichis? Paykuna munarqankuchu kayman yaykuyta? Mana sinuy. Paykunaqa hayk'apis t'ukurirqankuchu kayman yaykuytaqa. Paykunaqta tiyan familian, warmin, wawasnin. Pitaq munanman chaypi tiyayta wisq'asqa, Chantapis tukuy ima chaypi faltachakun. Chayta t'ukurispa paykunapis mana chaypi kayta munarqankuchu, o ni hayk'aq t'ukurirqankuchu chaypi kaytaqa, pero imarayku paykuna yaykunku chayman? Aychaqpa munaynin lluqsimusqanmanta paykuna nirqanku, mana llullakusaqchu, mana suwakusaqchu, mana imatapis ma allin ruwasaqchu nispa. Pero paykuna yachanku mana allin ruwaqtinku, pantaqtinku carcelman yaykunankuta. Carcelpiqa mana libertadnin kanchu, chaypi llakiypi tiyanku, chantapis manchachikunku, chantapis manaña imapipis suyankuchu. Pero kayta yachaspa imaraykutaq chay chhika runa chay carcelman chayan? Paykunamantapis chay munay lluqsin, mana hina ruwasaqchu nispa, ma llullakusaqchu, mana suwakusaqchu, mana ima saqratapis ruwasaqchu, mana huchasta ruwasaqchu nispa paykuna nirqanku. Pero hinapis paykunaqa tukun chay aychanpaq munaynin paykunata atipaspa paykuna chayman chayanku. Paykuna mana munarqankuchu kanpis chayman chayta, pero paykuna suwakuspa, llullakuspa paykuna chayman chayanku. Kunan paykuna maypi kasanku? Kunan paykuna carcelpi kasanku. Kunan paqarinpis wawqi mas maypi kasankichis kunan? Kunan paqarin? Iglesiapi kashankichis, Qankunatapis lluqsin munaykunas, munani suwakuyta, munani maqayta, chantapis munani ruwayta, hinamanta huchas ruway munani, chay munaykunas qankunamantapis lluqsillantaq. Pero carcelpi kaqkunamanta, iglesiapi kaqkunamanta mayqinta ujinayachin wawqi masis? Imataq ujinayachin? Pastor uj kuti nirqa veloriopi, pastor nirqa. Tatan maman wañusqa nin, familian waqaspa, manchay llakiypi kasarqanku nin. Chay familiasni pata riqsisqasnin. Chaypi nirqa wawqi mas ama waqaychischu. Ima chay familiaykiqa wañusqaña nin. Chaypi llakiypi kasanku nin, hinatapis waqasanku. Hinapi pastor chaypi predicasarqa, wawqi masi ama waqaychu nispa nisarqa, hinata manchayta payman parlasarqa, ama waqaychu wawqi masi nisarqa, imaraykutaq nispa nisarqanku. Familiay wañun chayri ñuqapis waqasaqcha nispa nisarqa. Chayqa ñuqanchis mayqin familianchis wañun chaypis waqanchis, imarayku waqan nispa pastor nisarqa. Chayrayku wawqi masi ñuqanchis ukhupi kawsasanraq. Chaymanta chunka wata pasqanmanta chaypi niñacha wakinkuna chaypi kanqankuchu nispa ñuqa chayta qhawarirqani. Chaypacha ñuqa 30 watayuq kasarqani, 10 wata pasqanmanta 40 watayuqra kasani. Hina qhawarispa kawsasaqracha nispa qhawarinchis. Pero wakinkuna 10 watatawan yapaykuspa kawsayniyman, niñacha kaypichu kasaq nispa t'ukurirqa. 20 wata pasasqanmanta niñacha 30 wata pasqanmanta astawan kuraqña o niñacha kay hallp'apichu kanqa nispa. 50 pasqanmanta kuraqmantaqa niña kaypichu kanqanku nispa hinata qhawarinku. Kaynejpi a ver 50 pasqamanta pitaq kaynejpi manaña kanqachu? Ñuqapis 90 watayuq hina. Ñuqapis chay 50 wata pasqamanta ñuqaqa 90 watayuqña kasaq. Ñuqa chaykamachu kawsasaq? Bastoniyuq qharisqa wawqi masi nispachu purisasaq? Mana yachanichu. Hinata nin pastorqa 50 wata pasqamanta kuraqmanta kaykunapi kaqkunapis manaña kaypichu kanqanku nispa. Chaymantapis 80 wata pasqamanta kuraqnimanta kaypi manaña pipis kanqachu nispa hinata parsarqa. Imata niyta munan chay? Tukuyman wañuchayamuwasunchis nin. Wañuytawan hinata Diospaq ñawpaqinman chimpasunchis tukuy chayta nisawanchis. Qankunapis a ver hermanuykichis wañunman kunan nispa paykuna ñawpawasunman ñuqanchista. Y payqa hanaq pachamanña ripun salvación hap'in chayqa. Hanaq pachapi Ande. Luego se cae, no se cae, no se cae. Entonces no se cae, por eso. Machu charayku watapi 4 5 kutita cosechanku. Ñawpataqa 2 kutillata cosechan. Kunaqa mana urmanchu, chantapis hatun tapoqun. Y watapi 4 kutita 5 kutita cosechanku. Pero vecinos ninri sigue urmashallampuni. Chay melonta qhawarispa, chay anciano melonita qhawarispa paykunaqa uvas hina karqa, warkhurasqa chaypi kasarqa. Chaypi askha poqoykuna chantapis mana urmanchu, chantapis hatuchis, pero vecinos nipata qhawarispa urman, chantapis huch'uysitus. Y chantapis watapi 2 kutillata paykuna cosechanku, pero chay achachikta qhawarispa hayk'a kutita pay cosechan, 4 kutita, chanta tamañopis hatun, vecinos nipat, vecinos yachay munarqanku, imaynamanta pay hinata poqorichin nispa. Chayta paykuna yachay munarqanku. Ha chay anciano watapi hayk'atata ganan nispa. Qankuna yachankichikchu hayk'atachu ganasqanta? Ah, 500,000, mana bolivianostachu. Watapi 500,000 dolaresta. Supermercado niraq cosechasaqtin hamun contratuta ruwaña. Tukuy tarpusqaykita ñuqa rantisaq nispa. Niraq cosechasaqtin, niraq cosechasaqtin payqa tukuy imata ya venderpayanña. Payqa sumaqmanta ganaq. Chayrayku chay anciano ofrendaspa sumaqta wasintapis mantienen. Vecinos ninri huch'uysitu paykunata urmasallampuni mana entiende atirqankuchu. Mayqintaq secreto nispa paykuna payman visitaq rispa waturqanku. Imaynamanta melonniyki kay chikan wiñarin, imaraykutaq mana urmanchu nispa nisarqanku. Chay ancianoqa tukuy imata yachachirqa secretonta. Mayqintaq karqa secreton wawqi masis? Secreto mayqintaq kasan? Ah, khuchuran karqa. Imata khuchuran karqa? Ah, melonpaq chay ramitasninta, qoritasninta khuchunan karqa. Chaymanta injertos ruwarqa, sapalluq saphiwan injertota ruwanan karqa. Sapalluq saphinqa sumaq kallpayuq, chaytapas sumaq uqurin yakuta, chay sumaqmanta puqurinapaq. Ñuqanchispis kikillantataq, ñuqanchispis kikillanta, ñuqanchis kanchis, ñuqanchis munanchis mana llullakuyta, mana suwayta, chantapis mana phiñakuyta, pero phiñay lluqsinllapuni ñuqanchikmanta. Hinata ruwaspa pantanchikchu ujtawan manachu, huchaman yaykullanchispuni, chantapis llakiypi kanchis, condenación chayamuwanchis. Chayrayku Bibliapi nin ñuqanchis injertos kasqanchista, ñuqanchis mana atipay atinchikchu kay munayta, mana allin poqoy kanmanchu ñuqanchikmanta. Chayrayku ñuqanchista Dios khuchuwarqanchis. Qankuna mana khuchusqa kayta munankichikchu kanpis, pero Diosqa khuchurpawanchis. Kunan qhawarisunchis ya, Romanos kapusunkichikchu qankunaqta? Romanos 11 t'aqayninta qhawarisunchis. Romanos 11 t'aqayninpi 17 chiqllayninta qhawarisunchis. Tarinkichis wawqi masis ñawirisunchis. Ñawirisunchis kunan. Wakin judiosqa olivo sach'a ramasnin hina k'uturasqa karqanku. Qanqa k'ita olivo kasaspa chay k'uturasqaman t'inkisqa karqanki. Chayniqta sumaq olivo saphinmanta kawsayta paykunawan khuska ch'unqanaykipaq. Kaypi lluqsin ñuqanchispis k'uturusqa kaspa ñuqanchis k'ita olivo kaspa nin. Qankuna yachankichischu imachus k'ita olivo kasqanta? Chay k'itaqa manchay k'arku, mana sirvinchu imapaqpis. Payqa imaraykuchus payqa k'ita olivo kasqa. Chay k'ita olivoqa mana allin poqoyqanchu, poqoyninqa manchay jaya, mana chayqa sirvinchu. Chayrayku nin Diosqa qan k'ita olivo kaspa k'uturaspa sumaq olivoman saphinta kawsayta paykunawan khuska ch'unqanaykipaq nispa. Ñuqanchikmanta lluqsinchu manachu chay phiñaykunas? Chaykunachu qankunamanta lluqsin chay ima sach'a kankichis? Qankuna k'ita olivo kankichis, Jaya olivo kankichis, misk'i quyta munankichis kanpis mana atinkuchu, mana warmiwan maqanakusaqchu. Pero ima chay chayamun chayqa watiqmanta qankuna maqanakunkichis. Imarayku chayku lluqsin ñuqanchis k'ita olivo kanchis chayrayku. Qusayta allin atiendesaq nispa, pero uyanta qhawarispa watiqmanta phiñay lluqsin. Imarayku pay menospreciawan nispa phiñakuspa qhawarinkichis. Chay lluqsin ñuqanchis k'ita olivo kasqanchisrayku. Hina Bibliapi lluqsin ñuqanchis hucha sach'a kasqanchis. Chay sach'a huchamanta ima poqoy lluqsinman? Qankuna uyarinkichu manzana sach'ata? Ima poqoy lluqsin chay sach'amanta? Manzana lluqsin. Qankuna ima sach'a kankichis? Chayta qankuna sumaq yachaqankichis, sumaq yachaqankichis. Ima sach'a kankichis qankuna? K'ita olivo kankichis. Ima saborta chayman lluqsin? Jaya poqoy. Qankuna misk'i quyta munankichis kanpis, pero mana atinkichischu. Ñuqanchis uj tiempota asirinchis, sumaq qhawarichikunchis, pero ima chayamuwanchis chaypis ima lluqsin? Sunqunchis lluqsin Caín hina. Caínpis tukuy sunqunta ch'aykuspa wakichin jallp'amanta poqoyta urqhuspa, payqa manchay kusisqa kasarqa, kayqa Diosman gustanqa, hap'iwanqa nispa manchay kusisqa kasarqa. Pero chaytaqa Dios t'akarqa, chuqarqa. Chayta qhawarispa uyan yanayaykurqa Cainpata. Ima lluqsirqa paymanta? Manchay phiñakuynin paymanta lluqsirqa. Chanta hinamanta payqa wañuchirqa sullk'anta. Ñuqanchikpis kikillantataq munanchis ruwayta, munanchis atipayta chay munayta, pero sapa kuti atipachikunchis. Ima lluqsin ñuqanchismanta chay olivo, k'ita olivo lluqsin, poqoynipis jaya. Chayrayku Bibliapi lluqsin ñuqanchis pecado sach'a kasqanchista. Chay hucha sapa, chay huchayuq sach'a sirvinchu manachu? Chaypi acha churasqaña kasanin chay khuchunapaq manaña sirvinchu. Chay Diospa juicion chay sach'ama chayanqa. Ñuqanchis chayrayku infiernoman yaykunanchis karqa. Hina qillqasqa kasan Bibliapi. Kaypi chay k'ita olivo kikillantaq. Chayrayku khuchusqa chaymantapis k'utuspa khuchuraspa chaywan sumaq olivowan saphiman khuska churaykun. Chaypi nin, chayrayku nin ñawirisunchik ujtawan. Wakin judíos olivo sach'as ramasnin hina k'uturasqa karqanku. Qanqa k'ita olivo kasaspa chay k'uturasqasman t'inkisqa karqanki. Chayniqta sumaq olivo saphinmanta kawsayta paykunawan khuska ch'unqanaykipaq nin. Amén, wawqi masis. Qankuna sirvinkichischu manachu? Ima poqoyta qankuna qonkichis? Chayta qankuna entiende atinkichischu? Manachu entiendenkichischu? Ah, wat kunanmanta pacha t'ukurispa. Ah, ima sach'a kani nispa. Ah, kunanmanta pacha allinman servisaq, mana phiñakusaqchu. Ima poqoy chanta lluqsinqa? Haya poqoy lluqsin chay, ay watiqmanta imarayku ñuqa hina ruwani nispa. Qankuna chay haya poqoy lluqsinqa chayqa qankuna ninkichis, ah, ñuqaqa k'ita olivo kani nispa qhawarinaykichis tiyan. Mana imapaqpis sirvinchu chayqa. Chayrayku Dios khuchu k'uturarqa, k'uturaspa chayta churaykurqa, k'uturaytawan churaykurqa chay sumaq olivoman. Chanta chay sumaq olivo saphiwan khuska sumaqta ch'unqarinku nin yakunta. 18 ñawirisunchis, kunanqa ama runa kaychu. K'uturasqa ramaspaj kontranta sichus qan yuyakunki paykunamanta aswan allin kasqaykita chayqa allinta chayta yachay, mana qanchu saphita kawsachinki, astawanqa saphi qanta kawsachisunki. Chay sapallu kikin, chay sapalluman churaykunku chay melonta, mana chay melonqa ninmanchu ñuqa astawan allin kani sapallumanta nispa. Porque mana chay saphichu paytanaqa, sinoqa chay sapallu saphi paytaqa hap'in. 19 qhawarillasuntaq. Mana chayqa ninkichari wakin ramas k'uturasqa kasqanku ñuqaqa chay olivoman t'inkisqa kanaypaq nispa. Kunan ñawirillasuntaq 20 chijlayninta. Ah, 24. Tukuy khuska ñawirisunchis 24ta. Qanqa k'ita olivomanta k'utusqa karqanki, mana judío kaspalla sumaq olivoman t'inkisqa kanaykipaq. Imaraykutaq chanta judiospaq sumaq olivo ramasnin kasaspa kikin olivo sach'aman mana watiqmanta t'inkisqa kankumanchu. Kaypi watsawanchis. Qanqa k'ita olivomanta k'utusqa karqanki niwanchis. Qanqa k'ita olivo kanki nisawanchis. Ñuqanchis kawsayninchis imata kasan? Llarqhawanchis imata qankuna munankichis? Ah, llarqhawanchis mikhuyta munankichis. Mikhuykuytawan hunt'aykuspa, ah, allin wisay hunt'a nispa ninchis. Chanta imata munankichis? Samayta munankichis. Sumaqta puñuyku, chanta imata munankichis? Rey David hinay. Ah, munani kusikuyta nispa. Ch'isiyayninpi hatarinkichis, imataq kusikunaypaq tiyan nispa. Terraza pataman wicharispa, ah, kay warmiman chay k'achita nispa qhawarin. Hinata Rey David qhawarirqa. Chanta Rey David nirqa apamuychis nispa. Ah, payqa disfrutay munan chay munaynin karqa Rey Davidpata. Tukuy ima munayniyuq tukuy runas kasanku. Ruwanku. Chaymanta ñuqanchis kanchis. Ñuqanchis chay aychaq munayninta hap'ispa llullakunchis, suwakunchis, chantapis huchata ruwanchis, chantapis phiñakunchis, quejakunchis, chantapis rimarinchis, chantapis llakiypi kanchis, llakiypi kasaspa fracasanchis kawsayninchispi. Chayrayku chay k'ita olivo sirvinchu manachu? Mana sirvinchu. Poqoyninqa haya, mana mikhunapaq. Chayrayku k'utusqa karqanki niwanchis. Amén, wawqi masis. K'utus, chayrayku k'utusqa mana imapaqpis sirvinchu. Mana imatapis qankuna allin ruway munaychischu. Mejor astawan allin kasan k'uturpa nispa. Chayta allin olivowan khuspa t'inkiykuspa. Amén, wawqi masis. Amén, wawqi masis. K'utuspa t'inkaykuspa allin kaq olivo saphinwan. Chay allin kaq olivon kasan Jesucristo niyta munan. Ñuqanchis gentiles kanchis, gentiles kaspa, gentilesta k'uturpaspa, mana Dioswan ñuqanchis kawsaj kanchis, mana palabrawan munayninchiswan junt'asqa wijsanchista junt'achinapaj chay kawsayta ñuqanchis apaj kanchis. Chay kawsayta apaspa ñuqanchis gentiles hina uj p'unchay Dios Jesucristota kachamurqa chantapis k'uturparqa gentilespaj qurasninta hap'itawan Jesucristowan khuska churawanchis. Ñawpaqta lluqsa suwayta munani, llullakuyta munani, huchata ruway munani, gustawan kusiypi kay munani nispa chay kawsay karqa ñawpaqta ñuqanchispata. Chay kawsay allinchu qankunapaq hucha ruwaspa wawqi masis. Uj kuti waway watuwarqa. Waway ususi kay iglesiawan wawaswan tiyaspa paykuna suwasqanku uj billeterata iglesiapi. Chaymanta imata ruwanku paykuna billeteramanta qullqita urqhuspa tiendaman risqanku kioscoman chiclesta rantiqasqanku. Chayrayku uj p'unchay sapa p'unchay wawasniykuqa chicleta q'awchirispa imaraykutaq tukurin chicleta q'awchirisanku maymanta paykuna qullqi urqhunku nispa qhawanku. Ah, paykunaqa ñuqaykumanta qullqi urqhusqanku. Chaymanta kioscoman rispa ashkha chiclesta paykunaqa rantisqanku sapa p'unchay paykuna chicleta q'awchirisarqanku. Entonces ñuqayku qhawarirqayku maymanta paykuna qullqi urqhunku nispa. Ah, waturiku, ah, tiyay rantiwan nispa paykuna nisarqanku. Tiyanta waturispa tiyanqa mana rantinichu nispa nisarqa. Chanta uj p'unchay taripayku paykunata billeterata ñuqaykupata paykuna urqhusqanku chaytapis apaspa kiosco dueñata watumuyku wawasniyku hamunchu nispa mata rantiku paykuna kay misk'ita rantinku chiclesta paykuna phisqa waranqa bolivianosta phisqa chunka bolivianosta haywawayku nispa ñuqayku qhawarirqayku. Chaymanta waturispa ñuqayku mana policiachu kaspa kayku kanpis waturispa paykuna suwas kanku nispa iglesiapi huk'uchasqarqa. Uj p'unchay tukuyninta waqyarqayku hamuychis tukuyta nispa. Paykuna oficinayman enterito chayamurqanku kharkatispa sut'ita parlawaychis sinoqa chicoteyasqaykichis nispa maqasqaykichis mana suwankichischu mana mana urqhuykuchu imarayku chanta waqanki nispa mana uqharinki chay imarayku waqanki nispa mana uqharinichu nispa nisarqanku. Pero ñuqa dueñata waturini maymanta phisqa chunkata qankuna haywankichis suwankichu manachu nispa ari ñuqa karqani nispa waqasarqanku paykuna hina inocentes kanku. Hinamanta paykunaqa chanta paykuna kikinta willawarqayku imanatachus ruwasqankuta chayta willaspa paykunaqa suwaytawan paykunaqa mayman churankichis cajonstuman churaykuyku nispa uj cajonstupi ñuqayku yachachikurqayku mana pipis willananpaq nispa paykuna paykunalla yacharqanku urqhuspataq rantiy munaspa riq kanku rantiq. Ñuqayku astawan allin policiasmanta kayku chaypi chay huk'uchasta iglesiamanta hap'irqayku. Chanta paykuna huch'isitu kanku kanpis huch'uy kanku kanpis munaynin tiyan paykuna suwarqanku hinamanta. Uqtawan parlaychis sut'imanta chiqata parlaychis nispa qallariyninpi paykuna mana mana ñuqaykuchu kayku nispa nirqanku chanta waturispa chantapis uyanchaykuspa paykunaqa parlarirqanku ah tukuyninku suwasqanku imaynata suwankichis nispa huch'uy kaq Selgi unso paykuna kachayku cuartoman ñuqaykuta hawapi qhawasarqayku huch'uykunataq apamunku nispa paykuna nisarqanku hinata paykuna nisawarqayku. Kunan p'unchay qankunaqa allinta parlarinkichis kunan qullqi apamuychis nispa nirqayku. Chantapis paykuna qullqita mana paykunaqa gastarpayasqankuña qullqitaqa moneditasllapiña paykuna apamurqanku. Qankuna ujtawanchu suwankichis manaña uqharisaqkuchu nisarqanku paykunaqa. Hinata paykunaman parlarirqayku. Imarayku ñuqa kayta parlashaykis qankunaman? K'ita olivomanta parlasarqanchis, hinallamanta parlarini ñuqa wawasmanta. Wawaspatapis tiyan munaynin, hinapuni runaqa, wawaspis hinata paykuna munarqanku mikhunankupaq, chayrayku paykuna uqharirqanku qullqita, chantapis rantirqanku misk'ista. Chanta paykunaman ñuqa manchay k'amirirqani, chantapis nirqanku manaña uqharisaqkuchu nispa. Paykunapipis lluqsillantaq, ñuqanchispi kikillantaq. Chayrayku chayta Dios khuchuspa phinkiykuchirqa, piwan phinkuchirqa? Allin kaq olivowan. Manaña kunanqa chay k'ita olivomanta hap'inchischu, chayta entiendenaykichis tiyan. Chay allin olivoman churasqa kanchis. Allin kaq olivowan kaspa, ima saphimantataq kunan ñuqanchis uqunchis? Allin kaq olivomanta. Chayrayku chay 24 chijllayninpi imayna qillqasqa kasan, ñawirillasuntaq. Romanos 11 t'aqayninpi 24 chijllayninta qhawarisunchis. Qanqa k'ita olivomanta k'utusqa karqanki, mana judío kasllapa, sumaq olivoman t'inkisqa kanaykipaq. Imaraykutaq chanta judiosqa sumaq olivo ramasnin kasaspa? Ñuqanchisqa mana allin olivochu kanchis, k'ita olivo kanchis, chayrayku huchata ruwanchis. Pero kunanqa khuchusqaña kanchis, chantapis allin kaq olivoman churasqa kanchis. Chayrayku chay imapi lluqsin, ima saphimantataq kunan ñuqanchis yakuta uqharinchis? Allin kaq olivomanta. Chay allin kaq olivoqa Jesucristo kasan. Ñuqanchis gentiles huchayuq karqanchis. Chayta khuchuspa Jesucristowan churaykuwanchis. Kunanqa ñuqanchis Jesucristomanta hap'inchis guianta, palabranta. Amén, wawqimasis. Qankuna khuchusqañachu kankichis? O hap'isallankichispunichu chay k'ita olivo hina? Ñuqayku parlarirqayku chay carcelpi kaqkunawan, paykunaqa tukuy kawsayninpi munarqanku allinta ruwayta, pero mana atipay atirqankuchu. Imarayku mana atipay atirqankuchu? Bibliapi ninqankunaqa k'ita olivo kankichis, mana imapaqpis sirvinchu nispa. Pero kunanqa sumaq olivowan churasqa chay saphinmanta hap'inkichis uqunata nispa. Chay Señor Jesucristo apakachini ima poqoyta qunqa, wawqimasis? Jesucristo poqoyninta quwasun. Amén, wawqimasis. Levítico qhawarisunchis 11 t'aqayninta. Levítico 11 t'aqayninta uj chijllaninta qhawarisunchis. Tata Diosqa Moisesman, Aaronman kay hinata parlarqa, Israelitaswan niychej, kay pachapi tukuy uywas kay chikamanta mikhuyta atinkichej kutipakuq animalesta. Chaki sillun iskay palqasniyuqta kutipakuqkunamanta, chayri chaki sillusninpis p'alqasniyuq kaqkunamanta ama mikhunkichejchu. Qankunata camellota kutipakun. Ima animalesta mikhunanku karqa? Ima animalesta mikhunanku karqa? Imatataq Dios munan? Chay animal sukhupi kasarqa, pikunachus hanch'inku, chantapis sillusnin kichasqas kananku. Chay animalmanta paykuna mikhunanku karqa. Ima animaltaq mikhun? K'awchin, waka, uquykuytawan. Tukuy p'unchayninpi mikhuyta uquykuytawan saman, Ch'isin imata ruwan waka? Chay hanch'inta urqhuspa payqa watiqmanta chayta q'awchin. Chayta q'awchin payqa watiqmanta. Paykuna pastuta mikhunku kanpis. Maymanta chay pasto lluqsin? Paykunata tawa wijsasniyuq nin, tawa pansayuq kasqanta chayta waq nispa paykuna chay thuqaykuytawan ujtawan watiqmanta paykuna q'awchinku. Iglesiapipis kikillantaq Dios munan chay wawqi masita qankuna mana animaleschu kankichis kanpis, mana wakachu kankichis ni khuchuchu kankichis, pero iglesiapipis wawqi masis kikinta wakinkuna wakinkuna wawqi masis Diospaq munayninman chayan. Dios pay mayqinkunata munan? Mayqinkunachus q'awchinku watiqmanta chayta qankuna q'awchinkichischu watiqmanta imaynata q'awchinkichis waka hina ukhumanta urqhuytawan watiqmanta chayta q'awchinkichis. Kikillantaq qankunapis palabrata uyarinkichis cultopi reunionespi wasiman kutirispa qankuna chayta watiqmanta urqhuytawan cultopi imata uyarirqayku nispa palabra imatataq nin ñuqanchisqa k'ita olivos kanchis nispa chiqapuni ñuqa munarqani ruwayta tukuy kawsayniypi sirviyta munarqani allin ruway munarqani pero ñuqamantaqa hayaq puquy lluqsin ñuqamanta chantapis chayta familiayta mana allin ruwaspa maqanakuspa ñak'arispa mana pipis munawanchu ñuqaqa olivo k'ita olivo kani nispa chayrayku chay sach'ata Dios k'uturpayarqa chayrayku Dios chay sach'ata k'uturpayan chayqa tukuy kawsayninpi mana k'utusqa kanqa chayqa llakiypi tiyanqa chayrayku Diosqa k'uturqa chantapis t'inkiykuchirqa Jesucristoq saphinman. Jesucristoqa allin kaq olivon kasan chayrayku ñuqanchis allin kaq olivomanta hap'inchis tukuy imata chayrayku Jesucristo guianta qhatispa Jesucristo yachachininta qhatispa hap'ispa allinta tiyasunchis pero mana hap'isun chayqa chay k'ita olivo hina kawsaspa ñak'ariypi tiyasun pero chay allin kaq olivo hina tiyaspa wasiman kutirispa chay waka hina imaynatachus watiqmanta chay pastuta urqhurpaspa watiqmanta payqa k'awchirin ñuqanchikpis watiqmanta ñawirinanchis tiyan palabrata. Imatataq nin pastor? Pastor nin mana ñuqapi confianayta ñuqapi confiaspa imaynata ñuqa kawsaspa chayta yuyarispa meditaspa ñuqanchis watiqmanta chayta urqhuytawan chay waka hina waka imata ruwan watiqmanta mikhusqanta k'awchin ñuqanchikpis kikinta watiqmanta t'ukurispa yuyarispa imatachus uyarisqanchista hinata q'awchirinanchis tiyan palabrata. Diospaq palabranpi nin allin kaq olivomanta hap'isqayta chay allin olivomanta hap'ispa allinta kawsasan chanta wasiman chayaspa wasipi t'ukurinanchis tiyan chay niyta munan watiqmanta q'awchi. Qankuna q'awchinkichis watiqmanta o uyarillapachu hinata qankuna kanchis qankuna lluqsinkichis hinallamantachu? Dios munan chay hina animales gustan. Ima animal payman gustallantaq? Sillusnin kichasqas nin chay niyta ima niyta munan? Chay animales Diosman gustan. Qankunata sillusniykichis wakaqta hinachu? Qhawarichiwaychis chay animalqa llimphu. Diosman gustan chay chay animalpata chakisillun iskay palqasniyuq hina animales wawqi masispis Wakin wawqi masispata hina makin p'alqayuq, pero wakinpata hina makinqa tantasqa, chayqa mana Diosman gustanchu. Qankunata makiyki p'alqayuqchu o tantasqachu? Imaynamanta qankuna chayta yachawaqchis? A ver, makiykichis uqhariychis maki p'alqasqa nispa. Phisqa wawqi masis makinpi p'alqayuq. A ver, hinata makiykichis uqhariychis, makiykichis tantasqa kasqanta, imaynata chayta yachawaqchis? Imaynamanta yachawaqchis qankuna Dios munawan nispa? Animales niqta Dios ñuqanchista parlawanchis. Chay chakin sillun p'alqayuq chayqa mana ukchu iskayman p'alqasqa kasan, iskayman p'alqayuq kasan. Imanita munan chay? Ñuqanchis iglesiapi kasaspa uyarinchis, pastorta uyarispa, wawqi masista uyarispa, chayta uyarispa ñuqanchis creyenchis. Chayta creespa, nispa, chay runa masi hina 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 nispa. Pero chay runa masi hina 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 nispa parlanku. Hinachu nispa creyenku. Chayqa makin tantasqa hina chay wawqi masisqa, pero chay p'alqa makiyuq chayqa chay wawqi masi mana allinchu fiero nispa ch'isi maqasqa warminta nispa rimarin ujnin kaq y ujnin kantaq ama parlawaychu chay wawqi masimanta nispa. Chay pezuña hendida imanita muna ujta uyarin y ujnin ladomanta uyarinallantaq tiyan. Chay niyta munan sillun p'alqasqa kasqanta. Parlaspa ujwantaq pay confirmana tiyan chiqachus manachus chay runa masin nisqan. Amén, wawqi masis, entiendeyatinkichikchu chayniqta? Kunan qhawarillasuntaq. Hechos libruta qhawarisunchik 17 t'aqayta, 11 chijllayninta. Hechos 17 t'aqayninta, 11 chijllayninta tarinkichikchu? Kay ñawpaqpi qhawariwaqchis, khuska ñawirisunchis. 1, 2, 15. Chaykunataqri aswan k'achas karqanku Tesalonicapi tiyakuqkunamanta nisqaqa, imaraykuchus Diospaq palabranta tukuy sunqu hap'ikurqanku. Sapa p'unchay Diosmanta qillqasqata allinta qhawaspa waturikurqanku. Pablo yachachisqan chiqachus manachus kasqanta. Ñawirinkichischu allinta kayta? Watiqmanta ñuqawan khuska ñawirillasuntaq. 1, 2, 15. Chaykunataqri aswan k'achas karqanku Tesalonicapi tiyakuqkunamanta nisqaqa, imaraykuchus Diospa palabranta tukuy sunqu hap'ikurqanku. Sapa p'unchay Diosmanta qillqasqata allinta qhawaspa waturirqanku Pablo yachachisqan chiqachus manachus kasqanta. Kaypi iskaynin, kaypi pitaq allin kaq kasqanta nisan Bibliapi? Bereamantachu? Allin kaqkuna maymanta karqanku? Tesalonicamantachu? Palabrata uyarisqankumanta, palabrata sapa p'unchay uyarqanku nin, Bibliapi hinachu qillqasqa kashan. Paykuna Pablota uyarispa Bibliapi qhawarqanku kikinchus kasqanta. Chay sillun kichasqa p'alqayuq imanita munan? Wakinkuna mana confirmaspa creyenku uyariytawan imatapis, pero wakin wawqi masisqa ninku Bibliapi hinachu qillqasqa kashan nispa paykuna confirmanku. Chayqa Diospaj sonqonman chayan. Amén, wawqi masis. Askha runas nisanku maypichus cheqan tiyan chay, imarayku paykuna ma huchata ruwayatinkumanchu, mana ñuqa creenichu, mana ñuqa qhawanichu, ujllatapis mana suwakujta, mana suwakujta, tukuy llullakunchis, tukuy llullaskanku chayrayku huchayuq kanchis. Hinata qhawanku wakin runa masisqa, paykunaqa uj kaqllata qhawanku. Paykunaqa makin tantasqa kasan. Imarayku paykuna ma qhawayatinkuchu? Paykuna. Pero paykunaqa qhawarinanku tiyan ujnin kaqta chay p'alqamanta. Tiyan cheqan runa nin, maypi tiyan cheqan runa nispa paykunaqa Bibliapi qhawarinanku tiyan, huchayuq kanchis, hucha ruwanchis, saqras kanchis, pero tukuy infiernoman rinqanku nispa ninku. Pero imaynatataq Dios ñuqanchista ñuqanchisman quwanchis, salvacionta qunawanchispaq Jesucristota kachamun, Jesucristopi q'apirichin tukuy huchasninchista, chantapis ch'aqataykun, hinamanta Jesucristo llimphuchawanchis, pampachan huchasninchista, chayrayku ñuqanchis mana huchayuq kanchis llimphus. Amén. Chayrayku ujnaypi qhawarina tiyan hina qillqasqa kasan Bibliapi nispa, chayta creespa, aceptaspa. Amén, wawqi masis. Kunan p'unchay askha runa sillusnin mana p'alqayuq, paykunaqa ninku mana uktapis qhawanichu, mana hucha ruwaqtaqa, chayrayku huchayuq kanchis, tukuy huchasta ruwanku. Allin kasan nisqan kanpis, pero ujnin kaqta ñuqanchis saqras kanchis, saqra kanchis kanpis, Dios munawanchischu manachis Dios munawanchis. Chayrayku Diosqa salvacionta quwanchis wawanta kachamuspa kay pachaman. Jesucristoman q'ipirichispa tukuy huchasninchista pampachan, chantapis ch'aqataykuspa cruzpi, llawarninta t'akaspa cruzpi, hinamanta llimphuchan huchasninchista. Tukuy pikunachus creenku chaypi, chayqa payniqta Jesucristo niqta justos cheqan runa salvos llimphus kanku. Tukuy creejkuna chaypi hanaq pachaman yaykuyta atinqanku. Chayraykuchu chaypi ujnin kaq p'alqa kasan nispa, chayta uyarispa confirmaspa amén nispa. Pero mana qhawaqkunaqa ujllata qhawanku, mana cheqan runa kanchu nispa, ni ujllapis nispa nisanku. Qankuna hinata uyarinkichischu? Génesispi lluqsillantaq Noepa familianpi salvacionta hap'ispa diluviopi payku arkamanta paykuna lluqsimunku. Arkaman lluqsimusqankumanta pacha familianqa chantapis kawsaspa tiyaspa. Noepata 15 churisnin karqa, Sem, Cam, Jafet, chaqapuni chayri. Chantapis Noeqa arkamanta lluqsimuytawan payqa tarpuyta qallarirqa viñanta, chantapis cosechaspa payqa uhyaykusqa askhata, hinapi payqa machaykusqa. Machaykusqa ninchis, uhyaspa machaykun. Chaypi payqa mana p'achayuq kasarqa tiendanpaq ñawpaqinpi. 15 kaq churisninpi mayqanta yaykurqa? Cam yaykurqa. Cam yaykuspa Bibliapi mana qillqasqa kasan, Biblia yaykusqa, chantapis chiqamanta tatanta qhawarisqa. Imaynachus q'ala tatan kasarqa hina qhawarisqa, chayta qhawariytawan payqa lluqsirqa, hinamanta payqa willarqa iskaynin wawqi masinman. Chay iskaynin wawqi masinmanta chayta uyariytawan ima ruwarqanku? Cam wawqi masinta uyarispa iskay kaq imayta qhipamanta yaykurqanku. Hinata qhipallamantataq paykuna lluqsimurqanku. Chaymanta tatan llikch'arispa Camta waqyarqay y hinata maldito kanki nispa payqa maldicirqa. Cam imatataq mana allin ruwarqachu wawqi masis? Camqa qhawarqa tatanta chanta qhawasqanta payqa creerqa. Ñuqa qhawasqayqa chiqa kasan, tatayqa pantan nispa, tatanpaq pantasqanta qhawarqa. Chay qhawasqanta payqa creerqa. Chayrayku Dios payta maldicirqa. Pero iskay kaq churisnin sullk'asnin imata Cammanta paykuna uyarirqanku, tatanchis q'ala kasan uhyaykutawan nispa, p'inqay q'ala kasan, hina puñusan payqa nispa, paykuna hinamanta uyarirqanku. Sem Jafetwan chayta uyarirqanku, chiqapuni chayri? Uyariytawan paykuna imata ruwananku tiyan? Ah, imarayku tatay ujyan nispacha nerqanku. Pero paykuna chayta uyariytawan, ah, mana jinatachus wawqi masi qhawan chayri, Dios imaynata qhawanqa nispa, Dios imaynata qhawanqa nispa. Ñuqayku uyariyku confirmasaqku chayqa, Dios nejta paykuna ñawisninta wisq'aspa paykuna qhepamanta yaykurqanku wasanta, wasanta churaspa tatan laduman. Mana ñawisniywanqa tatayta qhaway munanichu, ñuqapis yachay munani, pero Diospaj ñawisninwan qhawasaj nispa paykuna wasachakuspa qhepamanta yaykuspa paykuna tapaykurqanku tatanta. Jinamanta paykuna qhepallamantataq lluqsirqanku. Tatanta chanta llikch'aritawan Sem cafeta, Sem, Semta cafeta ima bendicionninta qurqa. Iskay kaq wawasninman bendicionninta qurqa. Pero Cam ujinata kasan. Kay Levítico 11 animales nejta ñuqanchisman palasawanchis. Iglesia pipis mayqan wawqi masistaq agradan Diosman. Ah, mayqankunas q'awchirinku watiqmanta, waka hina palabrata uyarispa, watiqmanta paykuna wasiman chayaspa, watiqmanta t'ukurispa, ñawirispa, chaytapis kawsayninpi hinata paykuna churaspa, yuyaspa paykuna k'ita olivo kasqankuta, chaymanta k'ita olivomantaqa puquynin saqra, saqra imaslla lluqsin, llakiykunas, phutiykunas, ah, chayta khuchuspa kasqanta yuyarispa, ah, ñuqaqa Jesucristo guianta hap'isaq nispa. Ah, pachantapis yuyarispa ima animalchus sillusnin p'alqayuq kasqanta, imanita munas sillun p'alqasqa kasqanta? Ah, chay p'alqanita muna ujnin kaqta qhawarispa qhawarinan tiyan ujnin kaq p'alqata kikinchus manachus chayta. Iglesia pipis uyarispa, ah, chay runa masi hina, haqay runa misi, runa masi haqay hina nispa. Pero payqa paykuna mana confirmankuchu, pero p'alqanta qhawarispa paykuna confirmanku kikinchus manachus kasqanta chay. Paykuna ninku kanpis uyarinku, ay kay coreano saqra nispa qhaparin anchata nispa. Hinata paykuna uyarinku. Pero paykuna chayta qhawarispa imarayku pastor qhaparin, imatas ruwarqanku nispa. Chayta waturispa, uyarispa, confirmaspa, ah, paykuna entiende yatinku sumaqmanta. Amén. Ima animalta Diosman gusta? Mayqinkunachus q'awchinku chantapis p'alqa silluyuq kaqkuna. Kunamanta pacha qankunapis q'awchiriychis, kunamanta pacha aqthurpaspa watiqmanta chanta p'alqa silluyuq kaspa chayta confirmanaykichis tiyan. Ah, chay runa masi hinata nin, haqay hinata nin, hinata confirmaspa Bibliapipis hinata nin, hina qillqasqa kasan nispa. Ah, chayta hap'ispa chaymanta allin kaq runas kanku, Bereas allin kaq runas kanku Tesalónica runasmanta. Tesalonicamanta paykuna imaynata uyariq kanku? Ah, pastor nin hina hina kasqanta nispa. Hinata creenku, mana confirmankuchu Diospaj palabranta. Chayrayku Bereaskunaqa astawan allin kaq kanku. Tukuy wawqi masikuna paqari uyariqkunapis qankuna astawan allin kaqkuna kankichis. Astawan allin kaqkuna chay waj llaqtasmanta. Amén, wawqi masis. Astawan allin kaqkuna kas. Allin kaq, allin kanapaq qankuna confirmanaykichis tiyan. Imaynatachus nin, ah, chayta confirmaspa, ñawirispa, hina qillqasqa kasan Bibliapi nispa, ah, chay Diosman, Dios munan ashkata. Kuna paqarinpi ñuqanchis ñawirinchis Éxodo libruta, 14 t'aqayninta, watiqman qhawarisunchis. Kuna paqarinpi kaypi ñawirispa Éxodo libruta. Israelmanta llaqtakuna Moisés nejta lluqsirqanku Egiptomanta. Moiseswan khuspa rispa, Moiseswan Aaronwan paykunata urqhurqanku Egiptomanta. Egiptomanta orqosajtin Diospaj palabranta uyarispa rey Egiptomanta faraonqa mana munarqachu paykunata kachariyta. Chayrayku Dios chunka plagasta paykunaman kacharqa Egiptoman. Chay chunka plagasta hap'iytawan tukuy llaqtas Egiptomanta egipcioskunaqa rey Egipto ima faraón paykunaqa atipachikurqanku manaña manaña nispa. Diosqa hatun atiyniyuq imaynamanta chunka plagata apachimuspa llaqtanchista payqa wañuchisan nispa. Lluqsiychis lluqsiychis Israel runas nispa. Hinamanta Israel runasqa Egiptomanta lluqsirqanku. Kaypi chunka plagas lluqsin, hamp'atusta, yakuta, chaymanta yawar yakutapis yawarman tukuchisqa, chaymantapis usasta, chantapis ninas, nina larway, granizos, chantapis laqhayay tukuynaqpi chunka plagas nin. Hinata Dios kacharqa kanpis faraonqa mana kachariyta munarqachu israelitasta tukuynin chay wañuchispa tukuy ñawpaq mirayninta chay chunka plagasta Dios kacharqa. Chayrayku faraonqa recién kacharirqa israelitasta. Chay Egipto kawsaynin chaypi qhawarichiwanchis kawsayninchista kawsayninchis kikin. Imaynataq kawsayninchis ñuqanchispata? Israel llaqta hina Egiptopi kasaspa ima kawsayta aparqa? Paykuna esclavos karqanku. Tukuy p'unchayninpi llank'anku, llank'aspa paykuna imata qunku? Imata qunku? Aychata, ajos, kimchi, mana aburrikunanpaq. Kikillantaq ñuqanchispis Egiptos kikin kay pachapi supay qun uchikanta quspa kusiykunata chayrayku ñuqanchis tukuy kawsayninchista kay hallp'aman churanchis kay pachapi llank'aspa kawsanchis esclavos hina. Hinata chay israelitas Egiptopi tiyaq kanku tukuy p'unchayninpi paykuna imata ruwanku? Llank'anku. Imapaq paykuna llank'anku? Faraonpaq paykuna llank'anku. Kay pachapi ñuqanchis imarayku manchayta kallparikunchis, manchayta llank'anchis? Qankuna yachankichischu? Imarayku chayhina llank'anchis? Nichu yachankichis? Ñuqanchis chay faraonpaq llank'anchis, supaypaq. Chayrayku supayqa llank'ay ñuqa qusqayki kusiyta paseanaykichispaq qullqiykichis kanqa. Tukuy kawsayninchista llank'anchis esclavos hina Egiptopi. Chayrayku paykuna Diosmanta karunchasqa tiyanku. Chayrayku Dios paykunata chaymanta urqhuy munarqa chay esclavitudmanta Egiptomanta. Chantapis Canaán hallp'api Dioswan khuska kawsanankupaq Diosta servispa Canaán hallp'api. Pero faraonqa mana munarqachu kachayta kachariyta. Chayrayku chunka plagasta Dios apachirqa. Chay chunka plagas hap'iytawan recién payqa kacharirqa israelitastaqa. Egiptotaqa mas saqey atichu waqi masis. Mana atikunchu saqey. Chay kawsayninchis imaynachus kasan Egipto saqey mana atikunchu. Chay aychaq munayninta kay pachaq munayninta chayrayku chay Dios may chhika plagasta kachamun. Chunka plagasta kachamurqa. Sapa plaga hatun kanpis. Chay chunka plagasta kachamusqamanta recién supayqa kacharin. Recién chay faraonqa Israel llaqtata kacharirqa. Chayrayku Dios kaykuna paqarinpi chunka tawayuq t'aqayninpi uj ch'ijllayninta ñawirispa chanta Tata Diosqa Moisesta nerqa niy israelitasman kutirispa jarakunankuta Phiairota chimpanpi Migolwan hatun qochawan tinkuypi Baal-zefonpaj chimpanpi chay chiqasqa chimpanpi jarakunaykichej hatun qocha qayllapi. Dios maypi jarakunankuta nin? Hatun qocha qayllapi nin. Chaypi jarakuspa Israelita llaqtaqa Dios watejmanta paykuna chay faraonpaj sunqunta rumiyacherqa. Chaymanta chay faraonqa qhatiykurqa watejmanta qhatiykacharqa Israel llaqtata. Paykuna ñuqaykuta sirviwaj kayku sumaqta llank'arispa nispa. Chayrayku rey faraonqa kacharqa soldadosninta caballuspi carrospi israelitas llaqta qhipanta. Kaypi qhawarisunchis. Chunka chillayninta qhawarisun. Israelitasqa faraonta soldadosniwan qayllaykusaqta rikuspa maytapuni mancharikurqanku tata Diosmantaq mayta qhaparikurqanku nin. Kaypi Egiptomanta soldadosqa qhatisarqa Israel llaqtata. Pitaq chayta ruwasarqa? Dios qhatiykachasarqa. Watejmanta Dios faraonpa sunqunta rumiyacherqa hinamanta israelitas llaqtata qhatinanpaq. Imarayku ñuqanchis esclavonchista kacharinchis paykuna sumaq llank'aq kanku sirviwaq kanku nispa hinamanta payqa soldadosnintaqa kacharqa. Chay Israel llaqtaqa qocha qayllapiña kasarqanku, pero faraonqa soldadosta kacharqa. Chayrayku nin paykunaqa chay soldadosta qhawaspa manchay mancharikusqankuta nin. Chanta 11 chillayninpi nillantaq Moisesmantaq nirqanku Egiptopi manachu aya p'ampanas karqa kay ch'in pampaman wañurachinawaykupaq urqhumuwarqayku. Imatataq kayta ruwawaykuri? Chaypaqchu Egiptomanta urqhumuwarqayku nispa. Israelitas llaqtaqa qhawarqanku chay tiyayninkuta niraq kay ñawpaqaykupi hatun qocha qhipaykupi qhatiykachisawayku soldados nispa paykuna qhawarikurqanku. Chayta qhawarispa paykunaqa manchayta phiñakurqanku hinapis parlarqanku. Paykuna nirqanku Moisés imaraykutaq qan urqhumuwarqayku Egiptomanta? Egiptopi manachu aya p'ampanas kan nispa hinatachu ch'in pampapi qanqa aya p'ampanata ruway munanki nispa. Paykunaqa hinata rimarqanku Diospaq contranpi Moisespaq contranpi. Astawan allin karqa Egiptopi qhipakunaykuta. Egiptopi paykunata imata nirqanku? Paykunaman imata nirqanku Egiptopi? Paykuna nirqanku faraonta servisaqku nispa imarayku urqhumuwayku nispa. Hinata paykuna rimarisarqanku hina parlarisarqanku Moisespaq contranpi. Imaraykutaq paykuna hina parlasarqanku? Paykuna Egiptomanchu kutirimunarqanku chayraykuchu hina parlasarqanku? Imarayku hina quejakusarqanku paykuna? Paykunaqa imaynachus kasarqanku chay tiempopi. Paykunaq ñawpaqinpi hatun qocha kasarqa. Qhipantataq soldados faraonpaq soldadosnin kasarqanku. Chayta qhawarispa paykuna manchay mancharisqa kasarqanku. Kaypi wañusaqku nispa paykuna chayrayku rimarisarqanku. Moisés nichu Egiptopi aya p'ampana tiyan chayraykuchu urqhumuwayku nispa. Haqaypi ñuqayku nirqayku astawan allin kasan faraonta sirviy nispa nisarqa. Hinata nisarqanku. Hinata paykuna nisarqanku astawan allin kawsay esclavos hina Egiptopi nispa. Esclavos hina haqaypi mikhuynikupis tiyan nispa. Hinata paykuna nisarqanku. Kaypiqa wañusaqku nispa nisarqanku. Chayta uyarispa Moisesqa parlasarqa 13 chillayninta qhawarillasuntaq ñawirisunchis. Moisestaqri paykunaman nirqa ama mancharikuychikchu sumaqta sayaychik rikunkichiktaq tata Dios imatachus ruwananta qankunata salvasunaykichikpaq kunallanña. Egipciospaj uyasninkuta rikunaykichej kaymanta qhepanmanqa ni jayk'aj paykunata rikunkichejchu nispa. Moisés nerqa ama mancharikuychejchu nispa sumajta sayariychej nin. Imaniyta munan sumaj sayariychej nispa? Hina cheqantachu paykuna kanan karqa? Manchachikunkuchu? Imarayku paykuna cheqan sayarinanku karqa? Tata Dios maqanakunqa ñuqanchiswan nispa. Tata Dios imatachus ruwananta qankunata salvasunaykichejpaj nispa. Moisés cheqatapuni Moisesqa oraspa Diosmanta mañakuspa chaypipis Dios payman kuticherqa. 15 chijllayninta qhawarillasuntaj. Imatataq kaypi Dios nerqa Moisesman tarinkichischu qhawarillasuntaj. Khuska ñawirisunchis qhepapi wawqi masis allintachu qhawankichis? Nichu allin qhawakun Bibliaykichispi khuska ñawirisunchis. 1, 2, 3. Chanta Tata Diosqa Moisesta nerqa imaraykutaq qanqa ñuqamanta yanapayta mañakunwankiri? Ni israelitasman ñawpaqman rinallankutapuni. Imanintaq Dios? Paykuna ñawpaqinpi imataq tiyan? Hatun qocha tiyan. Pero Jehová imatataq nin? Thaskiychis ñawpaqman nin. Qankuna hinatachu thaskinkichis? Imaynata thaskinkichis qankuna? Ñawpaqman thaskinaykichis. Pero chay ñawpaqinpi ima kasarqa? Hatun qocha karqa. Tata Dios nin thaskiychis ñawpaqman nispa. Israel llaqtaqa amén nispachu thaskarqa? Maynata paykuna rinanku karqa? Ñawpaqman rinanku karqa. Dios paykunaman palasarqa ñawpaqman thaskiychis nispa. Qankuna thaskinkichis chayri? Imata qhawankichis? Thaskinqanku chay imata qhawanqanku? Ñawpaqta parlarqaykuy. Ñuqanchis ñawpaqtaqa k'ita olivos karqanchis. Chay k'ita olivo kaspa ñuqanchis allin kaq olivomanta saphinta hap'i churasqa karqanchis. Chaypi ñak'ariyta qhawarispa ima lluqsin? Mana atikunchu, mana atinichu, nipuni atikunmanchu kaypi wañusaq nispa. Hina tukuy awgasqas yakuta qhawarispa chay hatun qochata qhawarispa paykuna thaskispa wañusun kaypi nispa nirqanku. Paykuna yaykuspa ukmanta ukmanchu wañurqanku. Chay Israelta llaqta qhawaspa mana atikunchu nispa nirqanku. Imaynata thaskisun kaypi nispa. Chantapis Dios chaypi sumaqta yuyarisarqa. 16 chijllayninta qhawarillasuntaq. Qanri toqnuykita uqharikuspa makiykita haywariy chay hatun qochaniqman iskaymantaq t'akarpariy israelitas chayninta ch'akipi chimpanankupaq. Dios imata ruwasan? Dios hatun qochapi ñanta wakichisqaña. Pero chay israelita llaqta qhawayta atirqachu? Manaña qhaway atinchu. Maypi kasanku paykuna? Yaku ukhupi kasanku. Chay yaku ukhupi imata qhawakun? Yakulla qhawakun chay hatun qochapi. Israelita llaqta chayta qhawarispa mana atikunchu nispa. Yaykusun chayqa chaypi wañusunchis nispa nisarqanku. Tukuy wañusunchis kaypi nispa nisarqanku ñak'arispa. Tukuy chinkarisunchis nispa nisarqanku. Chantapis Dios maypitaq ñanta churarqa? Chay hatun qocha chawpipi. Chay yaku ukhupi ñan churasqa kasarqa. Pitaq chay ñanta qhawariy atinman? Diospaq wakichisqanta, Diospaq atinita pitaq qhawariy atin? Pitaq qhawariy atin chayta? Pikunachus Diospaq sunqunta hap'iqkuna. Dios nin thaskiychis ñawpaqman nispa. Imaniyta munan thaskiy? Ñawpaqman thaskiy nispa. Ñawpaqman thaskinkichis chay hatun qocha ñan rikhurikunqa. Pero qhipaman thaskinkichis chay qhaway atinkichischu? Mana qhaway atinkichischu. Hinamanta chay hatun qocha ñanqa ñawpaqman thaskinkichis chay qhawariy atinkichis. Amén, wawqi masis. Hinamanta kay Israel llaqta qallariyninpi quejakusarqanku kay situación niqta. Paykuna t'ukurirqanku mana ñan kanchu nispa. Ñan marpi mana ñan kanchu. Kaypi tukuy wañunqanku. Imaynatataq kaypi ñawpasunchis? Diospa palabranta uyarispa Moisesqa varanta aysarispa imanita munan chay? Ñawpaman thaskinanchisqa. Palabrata uyarispa thaskisun. Paykuna ñawpata thaskipi ima karqa? Chunka ujniyuq chijllayninta tukuy ñawirisunchis. Chay tujnunta Moisés aysarispa imata karqa? Kuska ñawirisunchis chunka iskay chunka ujniyuqta. Chanta Moisesqa hatun quchaniqman makinta uqharirqa. Tata Diostaq tukuy chay tuta inti lluqsimusniqmanta sumaqta wayrachimuspa yakuta iskayman qhallarparirqa. Ajinamanta hatun quchaqa iskayman ukhu mayq'u hina qhallariporqa. Chay chiqataq chakiman tukurqa. Diospa palabranta uyarispa Moisés hina ñawpaqman thaskispa chay hatun quchaqa iskayman t'aqakun. Kawsayninchispipis hina qhawariyatsunchis Diospa atiyninta. Dios chay ñanta churarqaña chay ch'aki ñanta ñawpaqaykichisman. Chayqa qhawakuch, pero ñuqanchikmanta qhawanchis yakuta qhawanchis ñawpaqta. Chaypi tiburones tiyan. Manchachikunkichis chayri? Qhipaman rinki chayqa mana qhaway atinkichichu chay chay ñan wakichisqa kasan chayta ñuqanchispaq chayta. Hayk'ataq qhawariy atinkichis? Hayk'aq qhawariy atinkichis? Qankuna ñawpaqman thaskinkichis. Ñawpaqman thaskinkichis chay imataq kasan? Peliculapi hina, Chay hatun quchaqa iskayman t'aqakun. Chantapis tiburonespis iskayman t'aqakullantaq. Chaypitaq ñan ch'akisitu rikhurin, chayta qhawarinkichis. Chay niqta purispa, chay yaku patata purispa imaynata qankuna qhawakunkichis wawqi masis? Qankuna nichu hayk'apis yaku patata purinkichischu? Yaku chawpipi purinkichischu? Qhawaris qankuna. Chay hatun qucha iskayman t'aqakun, chaypitaq ch'aki ñan rikhurin. Qankuna a ver qhawarikuychis chay ch'aki ñanta puriqta. Imayna qhawakun? Chaypi abusisqas kasankisi, puñuyatiwan nispa, mana kallpay kanchu nispa. Imaraykutaq kawsasani hinata? Hinachu kanqa? Qankuna chayta qhawariychis. Ñan kicharikun, ya hatun qucha kicharikun. Chantapis ch'aki ñan rikhurin chaypi. Imayna sientekun chay? Mana creenapaq hina chayqa. Ñuqa chaymantapis protagonista kayman hina chay peliculamanta, Superman hina. Aleluya. Imaynata Dios hina llank'an. Kunamanta pacha tukuy imata ruway atini nispa manchay kusisqa kanchis. Amén. Qankuna nichu hayk'aq hina purinkichis chay ñanta? Pastorlla hina parlan nispa. Kawsayni mana hayk'aqpis hinachu kanqa. Ñuqa hina kawsasaq puñuyatiwan tukuytawan kay usqhay mikhumusaq mikhuyta. Waqi masis kay kawsayqa hina kasan. Kunanpis Santa Cruzta visitaspa carcelman yaykuyku. Chaymi uj wawqi masi ñuqawan khuska rirqa. Ñuqa testimonianta mana sut'itachu uyarini payqa niq. Payqa hospitalpi kasasqa. Paypata 15 unquykunasnin tiyan. VIH, SIDA, tuberculosis, tuberculosispis. Tuberculosis kapun tabletas niqta chayta uhyas, chayta tomaspa payqa allinyan. Chaymanta iskay kaqpi chay wawqi masiqa mana uyarinchu, manaña chay tabletas imaninchu. 56 inyeccionesta churanku. Chantapis waj unquynin kallantaq. Chaypi doctor nirqa, chay runaqa wañunqa nispa. Payqa uj semanallata kawsanqa nispa. Warmintaq uyarispa chayta waqasarqa. Ñuqayku chay wawqi riyku visita compartiyku. Hermano, ¿creenkichu Diospi? Nispa, arí, ñuqa Diospi creeni. Dios hatun atiyniyuq arichu manachu? Arí, nispa. Chay unquyta Dios atipanqachu, creenkichu? Nispa, arí, amén, nispa. Chay wawqi masi amén nirqa kanpis mana creeyta atirqachu. Imaynata ñuqa hina unqusqa kasani, nanawan, sufrini. Pero doctorpis nin, doctorpis sentenciata wañunanpaq kurqa, hayk'a p'unchayta pay kawsanan karqa? Phisqa p'unchayllataña kawsanan karqa, warmin waqasarqa. Hinama pay niwarqa, doctor hinata hinata nispa. Chay wawqi masiq sunqunman wañuy chayarqa, manaña imapipis suyananchu karqa. Ñawpaqta inyecta kanku nananpis paypaq suyaynin karqa thaniyasaq nispa. Hampista tomaspa, ukyaspa. Chay wawqi masiqa tullu aychanpi, tullunpi aychan k'asqasqa kasarqa. Machukuytapis atirqachu, tukuy imapis nanaq, tullusnin nanaq. Chayrayku sapa p'unchay payqa wich'usqa kamapi kasarqa. Y chay sentenciata wañunanpaq uyarispa payqa sunqunman chayarqa. Ima chayarqa sunqunman? Wañuy. Manaña ima suyaypis kanchu nispa. Chanta payqa recién palabra nin hinata, pastor hinata niwan, Diosqa astawan hatun atiyniyuq. Kaypi suyasaq chayqa wañusaq, pero palabrapi confiaspa kikillantataq wañusaq, mayqantaq astawan allin nispa. Diospi palabranpi confiasaq wañusaq nispa. Payqa decisionta hap'irqa, decidirqa lluqsiyta hospitalmanta. Doctorejtaq nirqanku, sayachirqanku, imarayku lluqsimunanki nispa. Kaypi astawan alli, kaypi inyecciontapi churasqayku, tabletas qusqayku nispa. Mana, ñuqa astawan ripusaq nispa. Hinata payqa papelta firmaspa lluqsirqa. Pay lluqsiytawan silla de ruedaspi chayamurqa iglesiaman. Chaymanta pacha iglesiaman chayayta qallarimurqa 15 killata tiyarqa iglesiapi. Haqay tiempopi iskay kaq, 15 kaq anillopi karqa alquilasqalla. Uraq kaq plantapi karqa salón. Iskay kaq pisopi karqa casa pastoral, wasi pastoral. 15 kaq pisopi terraza karqa. Chay wawqi masi maypi tiyana karqa, terrazapi tiyarqa. Terrazaman chayanapaq gradasta wicharinan karqa. Qhawari. Payqa silla de ruedaspi kasarqa, imaynatataq wicharirqa? Nitaq wasiyta quyta atirqanichu. Chay wawqi masi wichariq. Seminaristas karqa. Seminaristas makinmanta hap'iytawan wicharichkanku, uraykuchkanku. Sapa p'unchay. Sapa p'unchay payqa pastor wañusaniña nispa niq. Chay gradaman chayta llakiyta churawan nispa. Mamunanichu nispa. Entonces ripuy wasiykiman nirqani. Hospitalman ripuy nirqani. Payqa waqaspa wichariq, uraykuq. Seminarista yanapaq kanku. Chaymanta pisiman pisi payqa silla de ruedasta chuqarqa, saqirqa. Chanta puririy qallarirqa. Doctornin ma mikhunkichu nispa. Kayta kayta mikhunayki tiyan nispa nirqanku. Pero chay wawqi masiqa tukuy imata mikhuy qallarirqa. Tiempo pasqamanta payqa rakhuyarqa. Astawan rakhu ñuqamanta pay kasarqa. Astawan rakhu. Chay wawqi masi Santa Cruzpi Palma Verdepi ñuqayku chaypi sayarichisarqayku iglesiata. Sapa p'unchay construccionpi kasarqayku. Chay wawqi masi mana llasa kaqkunata apaykachaytinchu, puriykachallan. Y wawqi masi nirqanku, ripi ripi mana imatapas ruwayadinkichu nispa. Pero p'unchay payqa ñuqa wasinman rispa chay wawqi masiqta karumanta ñuqa payta qhawarirqani. Techopi puriykachisarqa pitaq. Pitaq chaypi kasan urmanman nispa, chaypi techasarqanku. Ñuqa qayllaykurqani. Uraykami, pitaq chaypi kasan nispa. Pastor ñuqa kani, pitaq karqa? Pitaq? Chay wawqi masi wicharisqa wasi pataman. Peligroso, pero ñuqa wañunay karqa kanpis. Urmasaq chayqa mana wañusaqchu, nispa payqa nisarqa. Hinata pay techasarqa. Mana pipis wicharimunarqachu wasin pataman. Pay puririspa chaypi tukuy techarqayku. Chayanta huk p'unchay pay hamurqa, pastor nispa. Mancha imarayku qan kusisqa kasasqanki? Ñuqa revisachikuni cuerpoyta, tukuy imapis negativo lluqsin nispa. VIH tukuy imapi llimphu lluqsin. Tukuy ima llimphu. Kawsaynipi mana hayk'a tukurirqanichu. Ñuqa predicaspa, compartispa, ñuqa mana hayk'a tukurirqanichu huk runa cambiananta. Ñuqa pitaq kani? Ñuqa ni imapis kanichu. Ñuqa parlani chay runa cambianmanchu nispa ma creenichu ñuqaqa. Chay wawqi masiwan parlayku. Hospitalpi suyaspa payqa wañunman karqa. Chaypi askha unqusqas karqanku. Iskay watata ñuqayku chay hospitalman rirqayku. Sapa p'unchay yaykun chayman cajones, sapa p'unchay chaypi runas wañusan. Chay runasta riqsirqayku chaypi chaykunapis wañunku. Uj sipakitupis 15 watayuq wañun. Payqa kawsayninta saqin, tukuy chayman chaykuna wañunku. Chay hospitalpi manchay unqusqas kanku. Chaypi kuraqmanta VIH SIDAwan kasanku, tuberculosiswan wañuqkunaña chaypi kasanku. Chay wawqi masi palabrata uyaritawan decidirqa. Imata decidirqa pay? Hospitalpi suyasaq chayqa wañusaq. Lluqsisaq evangeliopaq tiyaspa igual wañusaqtaq. Mayqintaq allin kaq? Ah, payqa lluqsirqa wañunanpaq. Wañunanpaq payqa lluqsisqa. Pero iglesiapi khuska kaspa payqa wañurqa, kawsarqa. Wañurqachu, kawsarqachu, payqa kawsarin. Kaypi Dios niwanchis, imarayku hina kasankichis nispa, ñawpaq thaskiychis nin. Ima nirqataq Dios? Thaskiychis nirqa. Ñawpaqman thaskiychis nirqa. Ñawpaqman thaskispa qhawankichis, imata qhawasun? Chay ch'aki ñanta. Maymanta chayña kasa? Yaku ukhupi ch'aki ñan tiyan. Chayqa huk milagro, Diospaq hatun atiynin. Wawqi masis qankunapis situacionta qhawarispa, qhipaman thaskirispa, ñawpaqman thaskiychis. Kunan paqarinpi qankunapis qhawankichis, sapa kuti qhawankichis Diospaq ñannin, Dios ñan wakichisqanta. Chantapis chay qocha chawpipi ch'aki ñanta purispa imayna sientekunkichis? Manaña hinachu purinkichis. Manaña hinachu tiyankichis. Mana hayk'apis hinatachu tiyankichis. Imaynata Dios chay hatun qochata kicharirqa? Kunan paqarin kaykama kay palabrata compartinchis oraspa tukusunchis. Ña niraq orasaspa anuncios tiyan. Pikunachas recién chayamunku iglesiaman chamuspa cultuta uyarispa makikichis uqhariwaqchischu? P'inqakunkichis kanpis? Sayariwaqchischu t'aqllarichis paykunata? Hermanos todos, nosotros decidimos, ¿no? Sobre compra del terreno a Achachicala. ¿Todos ya eso enteraron bien, hermanos? Cuando no entiende muy bien, no se preocupe. Aquí se acerque de tesoreros, los diáconos, los obreros también a la oficina, hasta mi persona. Algunas dudas no entiende, todo explicaremos. Si así entendiendo bien, recién podemos tener el mismo corazón, ¿no? Ahí podemos avanzar. Por eso nosotros ya casi un mes, dentro de un mes, completaremos, ¿no? Lo que falta, 30%. Luego, después, otro 20%, o total 50% hasta fin de este año. Si queremos entregar al dueño, pero cuando 30% completa, eso un mes nosotros no pensábamos. Por ser el día 12 de junio, el lunes se cae un mes. Pues ahí firmaremos, firmando. Luego, después, el día 13 en esta semana, ¿no? Todo trasladaremos allá a Achachicala. Pues antes de trasladar esta semana, visitaremos el lugar Achachicala, ver, ¿no? Ver, mirando primer piso, está bien estructura, ¿no? Aguanta bien, no aguanta bien. Porque somos hartos, era. El dueño preocupaba, ¿sí? Porque ese suelo, a piso, planta baja, ¿no? Ese suelo, ¿no? Se está bien, aguanta bien, ese harta personas se preocupaba, pero por arquitecto no llevando, averiguaremos, luego informaré más que todo, chequeámonos todo, ¿no? Ese primer piso usando mientras, luego atrás. Luego, el dueño desde ahora está preparando desarmar su máquina pesada, vaciando hasta planta baja. Luego, cuando vacía, después de 3 meses, máximo 6 meses, pidió a nosotros, porque máquina muy pesada, grande. Luego vaciando entraremos planta baja también. Todo ese edificio que está en el medio, completo queremos usar. Por eso cuando firmando 30% pagando, luego trasladar. Luego estando allí, luego completando 20% más. Total 50%, ¿no? Hasta fin de este año. Luego siguiente año, el resto 50%, ¿no? Así quedamos. Luego, para que los hermanos, cuando mirando el monto, se ve, ¿no? Grande, como el mar rojo era rojo. Todo va a morir. Oh, ya asumiendo va a morir. Por eso ya pensamos, ¿no? Escuchando también la guía de pastor. Entonces, tal vez nosotros, nuestro corazón se siente mucho peso, era. Por eso calculando, pensando una manera para aliviar nuestro corazón. Por lo menos, si nuestro sueldo mínimo, si de ahí 30%, 700 bolivianos mensual, 700 bolivianos, $100 mensual, ¿sí? Como ofrenda decida un monto no tan grande, pero eso por lo menos durante un año o máximo un año y medio, ante Dios decidiendo podemos ofrendar. Pero en ese caso todos los miembros era, aquí calculamos 300 miembros, pero mucho más era, mucho más, que algunos no están en ese lugar, ¿verdad? ¿No? Por eso uniendo, ya haremos todos los miembros, todo cumple mensual, ¿sí? $100, 700 bolivianos, y podemos juntar, era mensualmente, más de 30,000, grandes, ¿cierto? Sí, porque cada uno poco, pero uniendo grandes. Entonces ahí cumplimos este mes, desde este mes ahora, ¿sí? Fin de este mes juntamos más de 30,000, 36,000 dólares. Y grande, completamos 30% del monto total. Luego, 12 de junio firmamos nosotros. Luego trasladaremos. Entonces, gran campaña evangelística también queremos realizar allá en su lugar, en Achachicala. Puede ser fin de junio, primera semana de julio, ahí realizaremos campaña, gran campaña evangelística. ¿Sí? ¿Todos entendieron? ¿Sí? ¿Está bien esa manera? ¿Sí? ¿Está bien? Sí, entonces, porque eso ya hemos decidido, era nosotros todos. Luego algunos hermanos también indecisos. Entonces, transmitiendo, compartiendo, orando juntos. Más importante como acá, indeciso era. Pueblo de Israel, ¿por qué sacamos? Dice. Estando ante el mar. Mejor era en Egipto volver. ¿Sí? Tal vez nosotros también. Aquí quedamos nomás, aquí mejor tal vez. ¿Sí? En ese, aunque chiquitito, pero ya no. Dios dijo era, marchen, era, marchen. Cuando marchen, va a ver, era la obra de Dios. Dentro de esa situación, Dios puso, era todo, ¿sí? Dios puede hacer. Ahí escuchando la voz de Dios, como mismo corazón, marchamos, marchando todos los hermanos, va a ver, sí o sí va a ver. ¿Qué va a ver? El mar va a abrir, va a abrir, ¿no? Luego todos los hermanos hemos visto era la obra de Dios. Luego ahí está la obra de Dios, sí, es el lugar. Nuestra familia, todos invitamos. Sí. Entonces, este mes, desde este mes, los hermanos. Luego, si algunos hermanos también queja, murmura, ¿por qué mensual $100 no más? ¿Sí? Yo puedo hacer por la fe, es muy libre. Algunos hermanos tienen espacio más libre, más puede hacer, ¿sí? Depende de su fe, voluntariamente puede hacer. Entonces, más rápido podemos, juntamos, luego y pagaremos al dueño, ¿sí? Si ese anuncio, ¿no? Para compra del terreno a Achachicala es. Luego ahí está de tesoreros preparamos, ¿no? O sea, algunos hermanos muchas veces preguntaban, ¿sí? ¿Desde cuándo? Desde ahora ya, ¿sí? Necesitamos. Luego cuando quiere ofrendar específicamente para compra del terreno a Achachicala, atrás al folio tiene sobre color limón, ahí especifica era. Cuando pone ese compra del terreno, solamente puede escribir, ¿no? No nombre, Andrés, ¿sí? No nombre, solamente pertenece mi zona, ¿no? Yo pertenezco zona 1. También nombre de guía de zona no hay problema, ¿sí? Zona. Ante Dios puede ofrendar. Luego ese volante atrás preparamos, ¿no? Que compra terreno a Achachicala era. O sea, aquí sale número de la cuenta, ¿cierto, no? Aquí, financiera Crecer, sí, ahí estamos, aquí está, sí. Luego nombre de diácono, sí, Jorge Parado, también diácono Alberto Mamaño. Hasta QR, ¿no? Sí, varios hermanos pidieron QR, más fácil era, más sencillo, cuenta en dólares, cuenta en bolivianos. Luego al lado tiene de sucursales, en La Paz, en el Alto. Entonces en ese volante ahí atrás, cuando regresando puede llevando, ahí puede, desean ofrendar ahí en ese. Luego efectivo también la iglesia pueden hacer, si una otra manera nosotros hicimos. Sí, entonces de ahí también escuchando, tal vez duda y pregunta, no entiende, si puede preguntar, ¿no? Aquí los diáconos, tesoreros, luego a mi persona, ¿sí? Hasta ahí algo, alguien tiene pregunta, tal vez esa parte, compra del terreno, Achachicala tiene preguntas, hermanos. O también su herencia hay. ¿Está bien? ¿Todos entendieron? Sí, muy perfecto. Sí, sí, gracias, hermano, ¿no? Sí, entonces, luego otro anuncio, como gran campaña evangelística en La Paz con el pastor Andrés Slim. Entonces, como expliqué, no fin de junio, primera semana de julio, en nuevo lugar de Achachicala queremos hacer. Pido sus oraciones. Tendremos seminario por área y hogar. Sí que estamos realizando, ¿no? Seminario por área y hogar hasta fin de este mes. Por eso los guías, también los encargados de áreas, los miembros de zonas, está coordinando, ¿sí? Luego agasajo por el Día de la Madre 27, ¿no? Que viene sábado. Todavía estamos buscando lugar, pero cuando busca, luego saliendo programa, rápido avisaremos. Los hermanos puedan escuchar, ¿no? Anuncios, avisos de la iglesia, por favor. Luego desde 16 al 23 julio, está muy cerca, ¿no? Tenemos campamento mundial aquí, en la pantalla se ve, ¿no? Campamento Mundial, ¿no? En Corea. 16 al 23 de julio estamos invitando todos los hermanos y autoridades. Los hermanos desean, necesitan con tiempo anticipadamente, ¿no? Para sacar la visa a Corea. También los vuelos siempre se acerca de la fecha, sube. Pues ahora mejor. Si la visa de Corea saca no es difícil, ¿no? 1 o 2 semanas va a tardar, máximo 3 semanas. Luego estamos invitando a las autoridades, pueden también orar. Luego otros, todos. Sí, hoy 21 de mayo, hoy domingo, ¿no? Luego, siguiente, este martes 23 de mayo, se transmitirá el tercer episodio de la misión de la vida del Pastor Ospan, ¿no? Canal por Cristo TV, ¿no? Canal Enlace Cristo TV, nivel nacional. Entonces ahí y los hermanos, ¿no? Pueden promocionar, que conozcan el siervo de Dios. Luego va a continuar, ¿no? San Mateo, estudio bíblico, a través de Pastor Ospan. Por eso ese tercer episodio va a conocer mucha gente en Bolivia. Luego San Mateo, ¿no? Cristo TV, los sábados 6 de la tarde. Luego los martes 7 de la tarde transmitimos los hermanos. Luego otros anuncios casi igual, ¿no? Si nosotros, los niños aquí, damos clase, danzas, fútbol, los madres, los padres pueden, sí, traer, aquí pueden aprender. Entonces hoy culto de la tarde, 3 de la tarde tenemos en ese lugar, ¿sí? Hoy día, 3 de la tarde tenemos cultos. Si no hay más anuncios, ¿no? Luego, desde el lunes, mañana, ¿no? Culto de oración, hasta que compramos, ¿no? Ese lugar, nosotros haremos culto de oración. Sí. ¿Están bien? ¿Están contentos? Sí, hermano, desde el lunes hasta jueves, aquí en la iglesia haremos culto de oración. Esta semana que ha pasado, también los hermanos llegaron juntos, oramos. Necesitamos, ¿no? Sí, orar a Dios. Dios sí o sí va a cumplir orar, como escuchar, pero oraremos nosotros juntos. Pues lunes a jueves, hasta aquí anunciamos, ¿no? Si oraremos, orando terminamos. Dios Padre, esta mañana escuchamos. Los pueblos de Israel estaban viviendo en Egipto, esclavo era. Su vida es muy duros, cansados. Todo el día trabajando el rey de Egipto, Faraón, dando poco de diversiones, carne, ajos, que para que ellos disfruten. Pero su vida es esclavitud para el rey Faraón, trabajando duros. Igualito era. Ese mundo Satanás dirigiera. Igualitos. Sí, pocos diversiones dando en nuestra vida. Luego nosotros dedica era toda la vida echar fuerza a trabajar en este mundo para tener paz. Era. Pero verdaderamente eso es para Satanás. Era. Nuestro Dios no desea, era. Dios desea que esté juntos, sirviendo a Dios el Evangelio. Entonces Dios preparará todas las necesidades. Dios Padre, ahí después de salir de Egipto, ellos acamparon junto al mar. Pero ahí una situación tan grande era. Ante ellos había el mar rojo. Detrás de ellos perseguían los soldados de Faraón. No podía hacer nada, pero escuchando la voz de Dios, marchen, dice. Marchando, podía ver dentro del mar había el camino seco. Dios Padre, en nuestra vida hay bastantes situaciones. Esas situaciones, dificultades, eso es gran obra de Dios, está dentro de estas situaciones. Solamente ve dificultades, situaciones, luego retrocediendo, jamás verá la obra de Dios. Pero igual que esta mañana hemos leído, marchen, dice. Nuestro Dios dice, marchen, un paso adelanta. Ahí va a ver un milagro, la obra de Dios. Después de ver la obra de Dios, nuestra vida más va a avanzar. Va a intentar más situación, más dificultades, enfrentando, entrando, porque dentro de la situación, ahí era la obra de Dios. Dios Padre, aquí Ciudad de la Paz estamos comprando después de un mes, luego trasladaremos. Se ve igual que el Mar Rojo era, grande, pero sabemos, dentro de este Mar Rojo ya está preparado la obra de Dios, el camino seco era para nosotros. Nosotros también avanzaremos, marcharemos con todos los hermanos. Dios sí o sí va a ayudar. Esta tarde también hay culto de la tarde. Dios nos guíe, también bendice. Oramos en el nombre del Señor Cristo. Amén. Sí, esta mañana hasta aquí terminamos. Ahora reunión grupal, los hermanos. So,